Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa #1 most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Agosto 15, tuig 2024. Sa gihapon ini mo lang ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapaw na dalakuan karon nga mga balita, update sa dengue, babae sa distrito sang Haro, ginbawian sang kabuhi bangod sa dengue hemorrhagic fever kag naga-positibo man sa COVID-19. Sa iban pa nga mga talupang doon nga mga balita, ang sulat sa Office of the Building Official sa kay City Administrator nagapakita diri banwa nga may mga kakulangan sa gihapon ng Iloilo City District Engineering Office sa pito sini ka mga proyekto nga tigin suspend ang konstruksyon. Patpato naton inakaron driman sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Sa dugang pa nga mga balita, durugista nga nakuhaan sa 6 kilo nga suspected na shabu. Posible may mga downline diri sa syudad sa Iloilo. Suno pa sa kay Police Captain Glenn Suliman. Dumduman nyo itong pinakadako, ginakabig pinakadako sini nga nakuha or na-recover nga ginapayag illegal nga druga sa may Bacolod City. Ginapatihan nga posible may mga downline diri sa bahin sa syudad. Kahit hindi man maglayo ginang syudad sa Iloilo kag syudad sa Bacolod mo, tabukanay man lang ta. Samtang mga bulong kag dengue kits sa Rural Health Unit sa Tigpawan na record sa dengue cases niyo, no, na mga bulong ginakulang. Paubos na rason nga nagdeklarar sa state of calamity ang nasambit sini iyang banwa. Samtang iban pa nga mga balita kag impormasyon naton man sini katutukan diri sa pagpangalagad karon sa Bombo Hanay sa Udto. Was gadlaw Biyernes kay Huwebes kita subong pagka Biyernes or basta Biyernes gani ginakolekta na ginalibot na sa Bombo Patrol ang inyo sini nga mga entries para sa week number 5 sa suwerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Inyo sini nga mga entries para sa studio draw ginatipon ina, ginakolekt ina sa Bombo Patrol sa mga designated drop-box centers sa mapalibot sa syudad sa Orpa, probinsya sa Iloilo, sa mga kabanwanan. Gani sa mga kabombo ta hingagaw sa paghulog sa inyo sining mga entries sa aton sini mga designated drop-box centers. No, kaya buwas kolektahon na ina sa aton sini nga Bombo Patrol. Kung hindi ka mo makahingagaw, pwede ka mo sa gyapon iya makapaapas pa diri sa stasyon sa Bombo Radio sa broadcast center. Dalan mapa syudad sa Iloilo may mga designated drop boxes makita diri sa ground floor. No, pa-assist lang kamo dira sa kay Bombo Rogenos Banya sa aton sini nga promo in charge. No, sa aton sini nga mga kabombo pananglitan hindi ka mo makahingagaw sa mga drop box center sa mga kabanwahanan. Ang dugang nga mga balita kang impormasyon detalye sa mga nagapauna sini nga mga issues sa lakayon ta pagbalik sa Bombo Hanay sa Udto sa baray naton nga pagbalayag pagkatapos ang Bombo Network News. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom.
Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Huwebes, Agosto 15, taong 2024. Sa ating mga headlines, Smartmatic founder Roger Piñate at dating Vice President ng naturang kumpanya sumuko raw sa Estados Unidos kaugnay ng mga usaping kinasasangkutan. Kaugnay pa rin ang issue ng bribery kung saan kinakalad ka din ng dating chairman ng Commission on Elections. Ilang grupo naman bumuelta sa National Economic and Development Authority kasunod ng kontrobersyal na 64 pesos per meal statement ng kanilang kalihim. Kaya naman ang National Economic Development Authority nais na raw baguhin ang naturang basihan ng mga klasifikasyon na itinuturing na mahihirap kaugnay doon sa budget sa pagkain. Dengue cases naman sa Iloilo City lampas na sa alert threshold. At sa ating balita sa ibayong dagat, Pangulo ng Estados Unidos tiniyak na nakamonitor sa tumitinding opensiba ng Ukraine papasok dun sa Russia. Samantala, opensiba naman ng Ukraine papasok sa Russia magpapatuloy ayon kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sa ating balitang palakasan, Australian veteran point guard na si Patty Mills pumirma na ng kontrata sa Utah Jazz. Ilang araw lamang yan matapos ang Paris Olympics 2024. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Sumuko na sa mga otoridad sa Estados Unidos si Smartmatic founder Roger Piñate upang harapin ang bribery at money laundering charges na isinampa laban sa kanya. Batay nga sa initial information, sumuko itong si Piñate sa Miami Federal Court kasama si dating Smartmatic Vice President for Hardware, Development and other functions na si Jorge Miguel Vasquez. Kabilang naman sina Piñate at Vasquez sa 4 na tao na dati nang na-indict ng Federal Grand Jury nitong nakalipas na linggo dahil sa umano'y kinasasangkutang bribery at money laundering operations kaugnay ng 2016 elections dito sa Pilipinas. Batay pa sa report doon sa Estados Unidos, agad na nakalaya si Piñate matapos siyang maghain ng kaukulang piyansa na nagkakahalaga ng $8.5 million katumbas yan dito sa atin ng halos kalahating bilyong piso. Habang si Vasquez naman ay nakalaya rin sa pamamagitan ng $1 milyong na bond o halos 57 million pesos kung dito po yan sa ating bansa. Batay nga sa naunang inilabas na report ng Estados Unidos, partikular na ng US Department of Justice Department, sina Piñate at Vasquez ay kapwa nasampahan ng conspiracy to commit money laundering at tig-3 bilang ng international laundering of monetary instruments. Kasama nila mga kabombo sina dating Commission on Elections Chairman Andres Bautista at Eli Moreno na dati namang Vice President ng Smartmatic Global Services Unit. Ayon pa sa United States Justice Department, nagkutsabahan sina Piñate at Vasquez na magbayad ng $1 milyong kay Bautista. Ang naturang bayad umano ay upang mapanatili ang kanilang business kaugnay pa rin sa pagsusupply ng mga voting machines at iba pang election service at mga
pangangailangan para sa halalan para naman sa 2016 elections dito sa ating bansa. Samantala, kung mapapatunayan na guilty ang naturang apat na individual, bawat isa ay maaaring maharap sa maximum penalty na 20 years imprisonment dahil naman sa laundering charges. Samantala, sa dagdag pa nating balita, nilinaw ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na wala silang direktang papel sa kaso na kinakaharap ng Smartmatic executives at ng dating chairman ng Commission on Elections doon sa Estados Unidos at ngayon ay patong-patong ang mga kasong kinakaharap nito. Ito kasi ay issue ng bribery at hindi rin sa Pilipinas naihain ang mga reklamo. Gayunman, patuloy umano ang gagawing pag-antabay ng poll body dito sa Pilipinas dahil may nabanggit na tax na dapat sana ay hindi nagamit ang kanilang ahensya dahil tax-free naman kung ang transaksyon ng komisyon ay lehitimo. At kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Wala po pa kaming partisipasyon dyan sapagkat ang kaso po kasi ay money laundering. And therefore, meron po kasi napakabigat na kaso ng batas na money laundering o anti-money laundering ang Amerika na talagang pinapatupad nila ng sobrang higpit. Kaya lamang po nakakabagabag at saka po medyo tayo ay nag-worry sapagkat may mga nabanggit po kasi doon sa mismong indictment yung na-file na kaso ng US DOJ sa korte na nagsasabi na meron daw pong rigged bidding na nangyari dito sa ating bansa sa procurement noong 2015-2016. Number 2, meron daw pong pag-jack up ng presyo ng $60 per machine nung mismong procurement na iyon. At ang pinaka-importante, meron daw pong binayad na VAT ang COMELEC na 7%, mga 700 million yan eh. 500 to 700 million, kinukumpute pa po namin sa kasalukuyan. Bakit ka magbabalik o bakit mo ibibigay sa dati naming provider yung mismong 7%, ganong tax-free o VAT-free ang COMELEC. Pati nga po customs duties, wala po kaming babayaran. So bakit natin ibinigay? At ang sabi po ng batas bilang panghuli, dapat 12% talaga kung VAT. 0 to 12% lang po yun. Bakit may naiwan sa aming 5% at ano yung 7% na binigay namin? Wala. Bagyan ang mga pahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Sa iba pang mga may init na balita sa oras na ito, bumuelta ang grupong kilusang magbubukid ng Pilipinas sa National Economic and Development Authority o NEDA. Kasunod dyan ang naunang pahayag ng ehensya na hindi na maituturing na food poor ang mga Pilipinong may budget na 64 pesos para yan sa kanilang pagkain. Una lang sinabi ng National Economic and Development Authority ng mga Pilipino na gumagastos ng 21 pesos per meal ay hindi na maituturing na food poor. Batay na rin umano sa sinusunod ng pamahalaan na panukat sa kahirapan. Ayon kay KMP Chairman Danilo Ramos, hindi sapat ang naturang budget para makabili man lang ng kahit isang desenteng pagkain. Ayon naman kay Nagkaisa Labor Coalition Chair Sunny Matula, ang inilabas ng naturang ahensya na datos ay outdated o napakaluma na. Nasasayang lamang aniya ang milyong-milyong pisong pondo na napupunta sa NEDA dahil hindi naman tugma ang ibinibigay na datos nito. Komento naman ni bagong alyansang Makabayan President Renato Reyes, dapat ay subukan ng mga opisyal ng naturang ahensya, partikular na ho, itong National Economic and Development Authority na mabuhay sa loob ng isang taon gamit ang 64 pesos na arawang budget. Ayon pa kay Reyes, binabago na ng NEDA ang kahulugan ng kahirapan, isang sistema aniya na nagiging dahilan na nagpapatuloy na mababang pasahod sa mga Pilipinong manggagawa. Samantala, iminungkahi nga ni National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan na dapat ay muling pag-aralan ng gobyerno ang pag-classify ng mga tinuturing na mahihirap na Pilipino. Ayon sa kalihim, ang nasabing parameters ay ilang dekada na ginagamit. Taon-taon na niya ay nagbabago ang mga preference at ang mga presyo ng mga bilihin. Ang nasabing pag-aaral niya ay ginawa noon pang Food and Nutrition Research Institute ang siyang nangangasiwa.
Noong taong 2023 kasi ay lumabas sa pag-aaral na sapat na sa isang pamilya ang 9,581 na halaga ng pagkain. Nangangahulugan nito na bawat tao ay mayroon lamang 64 pesos na katumbas na 21 pesos and 33 centavos sa kada kain. Samantalang kung bibili ka nga sa mga tindahan ay hindi pa sapat sa isang ulam ang naturang halaga na binabanggit na 21 pesos sa kada kain. Nangangahulugan ito na hindi makatotohanan ng figure na inilabas ng naturang ahensya. Kuha tayo ng mga detalyeng tinutukan ho ng ating mga kasamahan. Ito hong kalihim ng National Economic and Development Authority, pinayuhan ni Senadora Marcos na magpunta o magtungo mismo sa palengke upang personal na malaman kung saan naabot ito hong sinasabi niyang budget sa isang tao. Ito namang si Senador Pimentel, hiniling sa NEDA na magsumite ng written explanation kaugnay sa ginagamit nilang proseso sa pagdetermina sa poverty threshold. Alam natin ang buong detalye tinutukan ni Bombo JC Galvez. Pinayuhan ni Senador Amy Marcos ang economic team ng gobyerno na magpunta mismo sa palengke upang personal na lang makita kung saan naabot ang 91.22 pesos na budget ng isang tao. Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Committee on Finance hinggil sa panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon, iginit ni Marcos na malayo sa katotohanan ang batayan ng National Economic and Development Authority para sa poverty level na 91.22 pesos na budget ng isang individual. Kasama rito ang pagkain, gastusin sa bahay, utilities, transportasyon, komunikasyon, edukasyon, kalusugan at pananamit. Sinabi ni Marcos na maging ang World Bank ay nagpahayag na hindi makatotohanan ang naturang halaga. Yes, but Secretary, pumunta lang kayo sa palengke, tignan niyo yung pagkain. Yung presyo per kilo, 91.22 pesos. Anong mabibili mo? Pagkain pa lang yun, wala pa yung pamasahe, wala pa yung pabahay, yung utilities mo, edukasyon ng bata, gamot, damit. So I know it's been very meticulously calculated. But what about the realistic amount? Maging si Senate Minority Leader Coco Pimentel ay nagpahayag na hindi makatotohanan ang batayan ng NEDA para sa poverty level na 91.22 pesos na budget ng isang tao. Hiniling ni Pimentel sa NEDA na magsumite ng written explanation kaugnay yan sa ginagamit nilang proseso sa pagdetermina sa poverty threshold. Kung ganito kanyang batayan sa poverty threshold, ay mananatili ang lahat sa slave labor wages o labis na mababang sahod. 91 pesos 22 centavos, family of 6 siguro yan, family of 5, o tapos yan din ang nagdedetermine ng mga minimum wage natin. So if that is very unrealistic, wala. You keep everybody at slave labor wages. So can we be given in writing how you arrived at that 91.22? That very complex process, pakigawa po natin na layman's terms na maintindihan po namin. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras na 12 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Inaprubahan na ni Department of Budget and Management Secretary Amenang Pangandama ng paglalabas ng karagdagan pa na 5 bilyong piso na pondo upang mabayaran ang arrears para naman sa mga benepisaryo ng 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program noong nakalipas na taong 2023. Ang inaprubahang pondo mga kabombo ay nanganggagaling nga dyan sa fiscal year 2023 continuing appropriations ay gagamitin para yan sa arrears ng fiscal year 2023 4Ps grants. Mula yan sa deactivations, suspension ng tinatayang nasa 700,000 mahigit ng mga households ng 4Ps beneficiaries. Binigyang diin ni Secretary Pangandaman ang kahalagahan ng pag-aproba ng naturang pondo. Anya ay upang maipagpatuloy ng Department of Social Welfare and Development ang pamimigay ng kaukulang tulong para sa mahihirap nating mga kababayan.
magugunitang sa kanyang ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay iniulat nito na mahigit 420,000 na mga households ang graduate na o nagtapos na mula sa 4Ps o kaya naman ay na-assess bilang self-sufficient na mula sa kaniyang dating katayuan at yan ay nasukat at pinayagan na umaalis na doon sa listahan ng mga tinutulungan ng gobyerno. Isa sa mga haligi ng social protection strategy ng ating pamahalaan ang 4Ps na nagbibigay naman ng conditional cash transfer para sa mga pamilyang higit na nangangailangan upang mapabuti ang kanilang kalagayan at kalusugan, yung partikular na ang nutrisyon at edukasyon ng mga bata na saklaw ng naturang programa. Ating balita ho, sa ibayong dagat, tiniyak ni US President Joe Biden ang mahigpit na pagtutok nito sa lumalawak na opensibang ginagawa ng bansang Ukraine papasok sa Russian territory. Sa isang panayam sa Estados Unidos, sinabi ni Biden na regular siyang humihingi ng update mula sa kanyang staff hinggil yan sa ginagawa ng Ukraine na opensiba. Sa katunayan, humihingi umano siya ng mga balita ukol dito kada 4 hanggang 5 oras sa mga nakalipas na linggo. Tinawag ni Biden ang opensiba ng Ukraine bilang real dilemma para yan kay Russian President Vladimir Putin na mula nang sinimulan nito ang paglusob sa naturang bansa. Kaugnayan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni US President Joe Biden. I've spoken with my staff on a regular basis, probably every 4 or 5 hours for the last 6 or 8 days. And it's creating a real dilemma for we've been in direct contact, constant contact with the Ukrainians. Maalalang sinimulan ng Ukraine ang opensiba bilang ganti sa Russia at nagpumilit na itong pumasok sa mga teritoryo ng Russia kung saan ilang komunidad na ang napasok ng mga Ukrainian forces. Pangunahin dito ang ilang lugar sa naturang rehiyon. Kamakailan ay kinumpirma rin ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na natanggap na nila ang ilang shipment ng F-16 fighter jets na nakatulong sa gera nito kontra Russia. Sa iba pang mga balita sa ibayong dagat, binigyan diin ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na hindi titigil ang ginagawang opensiba ng mga Ukrainian forces papasok sa Russia. Maalalang kahapon nga ay nagdeklara na ng emergency ang Russian border region na Belgorod kasunod ng panibagong bugsuhon nitong mga pag-atake mula sa bansang Ukraine. 2 lugar sa Belgorod ang patuloy na inaatake ng Ukraine gamit itong kanilang mga military drones. Kinabibilangan ito ng itong ilang lugar sa naturang bansa. Mula nang simulaan ng Ukraine ang opensiba, libo-libong mga Ukrainian na ang kinailangang lumikas hindi lamang sa Belgorod kundi sa iba pang mga malalapit na rehiyon ng naturang bansa. Ayon pa kay Zelensky, pinapatunayan ng Ukraine na makakapaglatag ng hustisya at nagpapataw ng sapat na pressure laban sa Russia na tinatawag nitong oppressor. Ayon pa kay Zelensky, kasabay ng matagumpay na pag-abanse ng mga Ukrainian forces na nasa frontline, magpapatuloy ang laban ng mga ito papasok sa iba pang mga teritoryo ng naturang bansa. Kaugnayan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Особливо відзначу 47-му. I received several reports from Commander-in-Chief Syrskyi regarding the front lines and our actions to push the war onto the aggressor's territory. I am grateful to every unit of defense forces ensuring that. Ukraine is proving that it can indeed restore justice and ensure the necessary pressure on the aggressor. Maalalang gumawa ng kasaysayan ng Ukraine matapos itong gumanti laban sa Russia 2 taon mula nang magsimula ang Ukraine-Russia War. Mula nang simulan nito ang opensiba, mahigit 1,000 square kilometers na ng Russian territory ang nakubkob kabilang ang ilang mga komunidad habang ilang sundalo na rin ang nagawa nilang bihagin. Ito na ang pinakaunang pagkakataon at pinakamalaking pag-atake papasok sa teritoryo ng Russia mula noong ikalawang digmaang pandaigdig. Oras muna mga kabombo, mga Kastar Nation, 17 minuto, makalipas nga ang alas 12 ng tanghali.
Matapos namang simulan kahapon ng Salvor team ang pagsipsip dun sa langis na nasa lumubog na MT Terra Nova dyan sa lalawigan ng Bataan, tinatayang aabuti naman ng 1 linggo bago raw tuluyang matanggal ang lahat ng langis mula sa mga oil tanks ng naturang barko. Ayon kay Bataan Lieutenant Commander Michael John Encina, 8 oil tanks ang kinakailangan sipsipin ng Salvor team mula sa lumubog na barko. Ang bawat tangke ay tinatayang naglalaman ng 175,000 liters ng industrial fuel. Una nang nagsagawa ang naturang team ng oil transfer test gamit naman ang mga equipment na kanilang inilatag. Naging matagumpay naman ang naturang test at walang naobserbahan na leak o kaya naman ay pagtagas ng langis, kaya tuluyan na isusunod ang siphoning program at bahagi ito ng kanilang operasyon. Hulyo 25 nga mga kabombo noong lumubog ang MT Terra Nova sa karagatang sakop ng Limay, Bataan. Laman ang kabuuang 1.4 na milyong litro ng intermediate fuel oil. Ang naturang barko ay natukoy na sumadsad 34 meters at yan ay katumbas ng 112 feet sa ilalim ng naturang karagatan na hanggang ngayon mga kabombo ay nananatili pa rin sa ilalim ng dagat. Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa iba pang mga balita mga kabombot ka Star Nation, naglabas ang Department of Information Communications Technology ng advisory warning laban yan sa unverified independent tower companies. Ayon kay DICT Undersecretary Jeffrey E.N.D., ang naturang kumpanyang ito ay hindi konektado sa kanilang opisina at hindi sakop ng Philippine government. Sinabi ng ahensya na nakatanggap ito ng impormasyon na maraming unverified independent tower companies ang humihiling ng impormasyon at nagmumungkahi na bumili ng mga ari-arian bilang mga site para yan sa mga cellular tower na nagpapakilala bilang third telecommunication tower dito ho sa ating bansa. Pinayuhan ng ahensya ang publiko na mag-ingat at maging maingat ho sa paghawak ng mga sensitibong mga impormasyon. Samantala, tiniyak naman ng ahensya na kaagad nilang isasagawa ang investigasyon hinggil ho sa naturang usapin. Maaari namang matukoy ng publiko ang mga registered independent tower companies sa kanilang website. Sa karagdagan pa nating mga balita ngayong 21 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali, tiniyak mga kabombo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga nasa industriya ng pag-aalaga ng baboy na lalabas at magiging available ang African Swine Fever Vaccine. Ayon nga kay Pangulong Marcos, malapit nang may pamahagi ang naturang bakuna laban sa African Swine Fever para naman sa mga backyard at commercial farms. Kaugnay nito ay kinilala naman ng punong ehekutibo ang pribadong sektor sa partisipasyon nitong matiyak na mayroong maayos na mapaglalagyan ng African Swine Fever Vaccine. Sinabi nga ng Pangulo na nag-alok na ang private sector na magamit ang kanilang cold storage facilities. Ang pagdating nga ng mga bakuna kontra naman sa African Swine Fever ay inaasahang magbibigay ng proteksyon sa industriya ng pag-aalaga ng baboy dito sa ating bansa mula yan sa pagkalat ng nasabing sakit at matiyak din ang supply ng karning baboy para sa merkado. Samantala, kinumpirma ni Department of Agriculture Secretary Francisco Theo Laurel Jr. na sa Biyernes sa araw po ng itong linggo po na ito ay darating na yung African Swine Fever Vaccine at sisimula na rin agad-agad ang rollout nito sa darating naman na Lunes para mapakinabangan ng industriyang nangangailangan. Sa dagdag pang balita, naglatag na ang Department of Agriculture ng mga checkpoint. Yan ay sa ilang bahagi ng Metro Manila. Layunin nito na mapigilan ang lalo pang pagkalat ng African Swine Fever.
Ang mga naturang checkpoint mga kabombo ay inilagay sa area ng Commonwealth Avenue, Mindanao Avenue at Balintawak Avenue na pawang nasa Quezon City. Habang dalawa rin ang inilagay sa area ng Valenzuela, partikular na sa Marulas at Malanday. Babantayan sa mga naturang checkpoint ang paglabas at pagpasok ng mga buhay na baboy, karne ng baboy at iba pang mga pork products. Tinitingnan mga kabombo ang mga shipping permit at veterinary certificate. Salig na rin doon sa naunang inilabas ng Department of Agriculture na Administrative Order No. 5. Ang mga mabibigo na makapag-sumiti ng dokumento ng mga shipper o mga biyahero ng naturang mga produkto ay kinakailangan magpakita ng shipping permit at iba pang mga kinakailangang papeles. Ipababalik naman ang mga ito doon sa pinanggalingan o yung point of origin kung mabibigaw sila na maipakita ang sapat na mga papeles ukol sa kanilang mga bitbit na produkto. Kung makikita rin mga kabombo na ang mga ibabiyahing baboy ay may sintomas ng African swine fever, agad na itong isa sa ilalim doon sa culling operation o yung pagpatay sa mga baboy. Ayon nga ka Department of Agriculture Secretary Tio Laurel, ang mga paglalatag ng mas marami pang checkpoint ay bahagi pa yan ng pagnanais na maprotektahan ang kasalukuyang repopulation program sa bahagi ng Central Luzon. Magiging operational naman ang naturang checkpoint hanggang sa pagtatapos ng kasalukuyang taon. Samantala, lalo pang tumataas ang bilang ng mga kaso ng leptospirosis sa lungsod yan ng Maynila. Sa San Lazaro Hospital pa lamang nakapagtala na ng 8 nasawi dahil yan sa naturang sakit. Sinabi ni Dr. Ron Ginsulante, Medical Director ng ospital, umakyat na sa 149 ang bilang ng kaso ng leptospirosis na kanilang na-admit. Nai-record ang naturang bilang sa loob ng mahigit 1 linggo kumpara sa mga nagdaang buwan na nasa hanggang 3 ang naitatalang kaso. Nasa pagitan ng 19 hanggang 69 na taong gulang at ang mga na-expose sa baha nitong nagdaang Super Typhoon Karina at habagat na nagpabaha sa malaking bahagi ng Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon. Sa iba pa nating balita, nakipagpulong naman si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kina Bob Sternfields, ang Chief Executive Officer ng Global Managing Partner ng MC Kinsey, ang and Company. At maging itong si John Canto, Managing Partner naman po yan dito sa Pilipinas. Si McKinsey at yung kumpanya na siyang nagtataguyod ng mga adhikain para dito sa Southeast Asia. At yan ay nag-courtesy call nga kay Pangulong Marcos, bahagi po ng kanilang kampanya dito sa Pilipinas, tinalakay doon sa naturang pulong yung pagbabago o yung transformation para sa ating ekonomiya. Present din sa naturang meeting sina House Speaker at Congressman Martin Romualdez, Executive Secretary Lucas Bersamin at Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan Jan Uy at Department of Energy Secretary Rafael Lutilla, National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan at Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs na si Secretary Frederick Go at Department of Trade and Industry Acting Secretary Maria Cristina Aldigar Roque na siya namang kabahagi ng naturang pagpupulong. Sa dagdag pang balita, muling naghain ng reklamo ang mga grupo ng mga magsasaka kaugnay naman ng unang ipinalabas na Executive Order No. 62 na nagpapababa sa taripa ng bigas at iba pang agricultural commodities. Ang naturang grupo mga kabombo ay binubuo ni Nasamahang Industriya ng Agrikultura Chairman Rosendo So, Federation of Free Farmers National Manager Raul Montemayor at United Broilers Raisers Association President Elias Jose Insyong at Magsasaka Party List Head na si Argel Joseph Kabatbat.
at kasong grave misconduct mga kabombo at gross abuse of authority ang inihain ng mga ito laban sa tariff officials na kinabibilangan ni na Chairman Marilu Mendoza at dalawang commissioner na sina Ernesto Albano at Marcosa Paderon. Hiniling ng mga ito na ma-dismiss ang tatlong respondent mula sa serbisyo na kanilang pinapasukan dito sa gobyerno. Katwiran pa ng grupo, bigong makapagsagawa ng anumang consultation o kaya ay hearing at maging ang investigation yung naturang komisyon bago pa man tuluyang magpalabas ng kontrobersyal na executive order. Sa halip ay tinuloy ang plano ng mga ito na inirekomenda naman ang pagbaba sa taripa ng bigas na nakapaloob sa Executive Order number 62. Ito ayon nga sa grupo ay hayag ang paglabag sa ilang probisyon ng Republic Act 10863 o Customs Modernization and Tariff Act. Una nang kinwestiyon ng grupo sa Korte Suprema ang legalidad ng naturang executive order bago pa ito naging epektibo noong buwan ng Hulyo. Samantala, iginiit ng Philippine Chamber of Commerce and Industry na malaki ang maitutulong ng mas kaunting holidays sa ekonomiya ng ating bansa. Ayon sa grupo, humahad lang kasi ang holidays sa produktibidad at nakababawas rin sa appeal para yan sa gustong magtayo ng negosyo at mamuhunan dito sa Pilipinas. Kaugnay nito ay binigyan diin ni PCCI President Enonina V. Mangyo ang pangailangan ng Kongreso na muling suriin ang holiday calendar sa Pilipinas. Tampo kasi dito na ang Pilipinas ay may mas maraming holiday kaysa sa mga counterparts nitong Southeast Asian countries. At kaugnay niyan, dagdag pa ng naturang opisyal ng labis na bilang nitong mga holiday ay maaaring makapinsala nga sa mga negosyo na mahantong naman sa pagtaas ng mga labor cost na maaaring namang maging pabigat lalo na para huyan sa mga maliliit na negosyante. Una rito, hinarap ng Senado ang mga batikos matapos ipahayag ang plano nitong bawasan ng bilang ng mga pampublikong holiday sa bansa. Gayunpaman, nilinaw ni Senate President Francis Chis Escudero na ang layunin ng Senado ay paghigpitan lamang itong pag-aproba ng mga karagdagang holiday bill sa halip na alisin ang mga umiiral na holiday dito sa ating bansa. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 30 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Isa ng ganap na batas ang panukalang lumilikha ng 3 karagdagan pang Sharia Judicial Districts at 12 Sharia Circuit Courts sa buong bansa. Ito'y matapos nga nalagdaan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Republic Act number 120-181 na nag-aamyenda sa artikulo 138 at pati na yung 147 at 150 ng Presidential Decree 1083. Dito mga kabombo, bago yan ay mayroon lamang 5 Sharia Judicial Districts dito sa ilalim ng Presidential Decree number 1083 na kinabibilangan ito ng unang distrito sa lalawigan ng Sulu at ikalawa sa Tawi-Tawi at ikatlo naman sa lalawigan ng Basilan. Maging ang Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur at Dipolog, Pagadian at mga lungsod ng Zamboanga. Kaapat ay yung sa Lanao del Norte, Lanao del Sur at iba pang mga lugar dyan sa parte ng Mindanao ay saklaw din ng naturang mga itinalagang Sharia Court. Sa ilalim nga ng Republic Act number 120-181, ang 3 karagdagang Sharia Judicial Districts ay ang ika-6 na distrito na sumasaklaw naman sa Bukidnon, Misamis Oriental, Misamis Occidental, Camiguin, Cagayan de Oro City at mga lalawigan dyan sa Region 11 at Region 13, ikapito sa mga lalawigan sa Region 6 o dyan sa Western Visayas at Region 7, Central Visayas at maging sa Region 8 dyan sa Eastern Visayas at ika-8 distrito sa Metro Manila, mga lalawigan sa Cordillera Administrative Region, Region 1 o Ilocos Region, Region 2 o Cagayan Valley Region, Region 3 na Central Luzon Region at Region 4A na Southern Tagalog Region at Region
5 na Bicol, maging ang Mimaropa region na kinabibilangan ng Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan at yan ay saklaw din ng naturang mga rehiyon na kabahagi dyan sa naturang development. Bunga nito mga kabombo, naging 63 na yung Sharia Circuit Court mula sa dating 51. Nabatid na ang 12 bagong Sharia Circuit Courts ay magsisilbi na sa bagong itinatag na Sharia Judicial Districts kung saan ang 5 sa mga ito ay matatagpuan sa ika-6 na distrito, 3 sa ika-7 at 4 naman sa ika-8 Sharia District. Ang bagong batas na ito ay nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong 12 ng Agosto ng taong kasalukuyan at magkakabisa sa 15 araw matapos naman ang paglathala sa Official Gazette at sa mga pahayagan na may general circulation. Ang Sharia Court, mga kabombo, mga kastar nation, ay korte na nagtataguyod naman ng mga patuparing batas sa ilalim ng paniniwalang Islam. Sa dagdag pa nating balita, matagumpay na isinagawa ng Department of Social Welfare and Development National Household Targeting Office ang test run para naman sa i-rehistro. Ito ay isang dynamic social registry para naman doon sa potential beneficiaries ng Department of Social Welfare and Development. Sa isang pahayag nga, sinabi ni Department of Social Welfare and Development Director Jimmy Francis Shock na layunin ng programang ito na palakasin pa ang social protection system dito sa Pilipinas. Ayon nga sa ahensya, sinimulan ang Dynamic Social Registry ng naturang programa sa mga munisipalidad na sakop ng Pateros sa Metro Manila, Cordova sa Cebu at Florida Blanca sa lalawigan ng Pampanga. Ito ay mula sa period ng 1 ng Hulyo hanggang 31 ng nasabing buwan. Yan ay para sa taong kasalukuyan. Sa unang phase nga mga kabombo ng naturang programa, nakatutok ito sa self-service registration at information authentication ng mga buntis at nagpapadeding ina mula naman sa mga natukoy na pilot testing areas. Kasabay ng initial run, naging matagumpay naman ang pag-deploy ng mga web portal doon sa mga pilot sites na kanilang ginagamit. Ito ay bahagi pa rin ng pagsisikap ng gobyerno na magkaroon ng digital transformation at modernisasyon sa mga proseso ng pamahalaan. Samantala, pinabura ng Commission Audit ang inihaing petisyon ng Armed Forces of the Philippines Commissary and Exchange Services para yan sa 122.25 billion tax subsidy entitlement para yan sa fourth quarter ng 2019 na hindi inilabas ho ng Department of Budget and Management. Batay sa 7 pahinang desisyon, sinabi ng Commission on Audit and Bank na valid ang claim dahil ito hong Armed Forces of the Philippines Commissary and Exchange Services ay dapat tumanggap ng 449.4 million pesos noong taong 2019. Ito ay bilang tax subsidy na kumakatawan sa value-added tax para rin sa general merchandise at excise taxes sa gasolina at diesel na binibenta naman ng mga benepisyaro nito. Ang subsidy entitlement ay nakapaloob sa Resolution number 4-19 ng Department of Finance Fiscal Incentives Review Board na inisyu naman noong Hulyo 9 ng 2019 na naprubahan itong 449.405 million na tax subsidy na sisingilin laban yan sa 2019 national budget na may validity hanggang Disyembre 31 ng taong 2019. Gayunpaman, binanggit ng COA and Bank na dahil sa pandemya ng COVID-19, pinalawig ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang bisa ng lahat ng mga appropriations na pinahintulutan nga sa ilalim ng 2019 General Appropriations Act sa isang buong taon na magtatapos naman sa Disyembre o ng huling araw ng Disyembre ng taong 2020. Ito ay sa ilalim ng Republic Act 11464, itong Act extending the availability 2019 appropriation to December 31, 2020 na nilagdaan ni Duterte noong Disyembre 20 ng taong 2019. Gayunpaman, nilinaw ng komisyon na ang SARO para yan sa naaprobang halaga ay dapat na direktang i-remit ng Department of Budget and Management sa Bureau of Internal Revenue o Bureau of Customs maliban na lang kung may katibayan o
anumang ebidensya na binayaran na ng Armed Forces of the Philippines Commissary and Exchange Services ang mga tax expenditures nito. Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Meron na tayong nalalabing 23 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Pang mga balita na pabilang ang all-time Filipino favorite dishes na sinigang at bulalo sa top 100 soup in the world's list ng food database na Taste Atlas. Batay sa nilabas na listahan, ang sinigang ay nasa number 17 habang ang bulalo naman ay ranked number 37. Nakakuha ang sinigang ng 4.5 star rating habang 4.4 star rating naman ang bulalo. Ayon pa sa Taste Atlas, ang mga maasim na natitikman sa sinigang ay bagay na bagay sa tropical heat sa Pilipinas. Ito umano ay tunay na representasyon ng Filipino cuisine. Pinuri rin ng Taste Atlas ang bulalo bilang traditional Filipino soup sa isang specialty sa Luzon. Tinawag ito ng food database bilang simple, comforting at flavorful soup. Samantala, ang mga soup naman na napabilang sa top 5 ay ang buri-buri ng Paraguay, itong meat soup naman ng Rawon at Soto Bitawi na kapwa mula ho sa Indonesia. Pang-apat ho ang Japanese ramen at pang-lima ang Yokohama-style version ng ramen. Samantala, sa iba pa nating balita, tiniyak ng Bureau of Corrections na wala itong overstaying ng mga bilanggo o mga persons deprived of liberty sa kanilang mga prison facilities sa buong bansa. Ayon nga kay Bureau of Corrections Director General Gregorio Pio Katapang Jr., sumusunod sila sa direktiba ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na palayain na yung mga karapat-dapat na inmates. At kinakailangan lang kasi na masunod yung mga panuntunan at maisilbi ang hustisya sa real time o tama at angkop na panahon na kinakailangan ay walang antalang mangyayari. Patuloy din umano ang pagsasagawa ng information drive sa mga persons deprived of liberty o mga bilanggo para naman matulungan sila sa kanilang paglipat pagkatapos ng pagkakakulong. Ito ay pinamumunuan ni Chief Inspector Raymond Piñera ng Persons Deprived of Liberty Documents and Processing Division ng Bureau of Corrections. Ginawa nga ni Katapang ang naturang pahayag matapos malaman na isang person deprived of liberty dyan sa lalawigan ng Cavite ang lumagpas sa kanyang pagkakakulong dahil naman sa kapabayaan ng mga tauhan doon. Nabigo kasi ang isang korte na maglabas ng release order na naging dahilan naman ang pagkaantala ng paglaya ng naturang bilanggo. Sa ngayon ay nakapaglabas na ang Bureau of Corrections ng kanilang 15,382 inmates mula naman sa period ng Hunyo ng taong 2022 hanggang Hulyo ng taong kasalukuyan. Samantala, kasabay ng tuloy-tuloy na mga pag-ulang naranasan sa malaking bahagi ng bansa, nakitaan ng above normal level itong tubig sa maraming mga dam dyan ho sa may bahagi ng Northern Luzon. Kinabibilangan ito ng Magat Dam dyan ho sa lalawigan ng Isabela, Ifugao area, Binga Dam at Ambuklaw Dam sa Benguet at Pantabangan Dam sa Nueva Ecija. Sa ilalim ng Magat Dam, umaabot na sa 184.41 meters ang level ng tubig dito. Ilang metrong mas mataas naman kumpara sa normal level na 176.8 meters. Sa kasagsagan naman ng nagdaang El Nino sa bansa, naitala ng naturang dam ang pinakamababang level ng tubig na umabot sa 171.97 meters. Sa Ambuklaw Dam, umabot na sa 747.70 meters ang level ng tubig, kasunod ng ilang serye ng pagpapalabas ng tubig dahil na rin yan sa malaking volume ng tubig na naipon dahil sa mga naranasang pag-ulan. Umabot na rin sa 574.02 meters ang level ng tubig sa Binga Dam mula sa dating 571.68 meters noong araw yan ng Martes, August 13. Sa Pantabangan Dam naman, umakyat na ng ilang sentimo ang level ng tubig nito mula sa dating 187.56 meters noong Martes ay naging 187.63 meters na ito.
Maalalang sa kasagsagan ho ng mga pagulang dulot pa rin ng nagdaang Super Typhoon Karina at hanging habagat ay kinailangan na rin ng ilang mga dam sa Northern Luzon na magbukas ng mga spillway gate dahil yan sa mataas na volume ng tubig na naipon sa kanilang mga dam. Mari namang kinundina ng Commission on Human Rights ang nangyaring pagpaslang kay South UP Maguindanao del Sur Vice Mayor Roldan Benito at bodyguard nito na si Weng Marcos noong Agosto 2. Kaya naman ang Commission on Human Rights ay nagsasagawa na ng sarili nitong pagsisiyasat hinggil sa naturang pangyayari. Kung maalala mga kabombo, naganap nga ang pananambang kina Benito at Marcos sa Barangay Pandan. Kasama ng dalawa ang kanilang pamilya doon sa isang pickup truck nang lapitan sila ng mga armadong individual na may mahaba umanong baril. Pinagbabaril ang mga ito at pati na yung kanilang sasakyan. Nagresulta naman sa pagkasugat ng dalawa ng asawa ni Benito na nanunungkulan bilang chairperson ng Barangay Pandan. Bilang tugon doon sa naturang pag-atake, ang Commission on Human Rights ay nagtalaga na rin ng quick response operation sa pamamagitan ng Region 12 na branch ng Commission on Human Rights. Yan ay upang tumulong sa paghahanap ng katotohanan at hustisya at para na rin maimbestigahan ang naturang kaso. Sa ngayon na hindi pa anya matukoy ng komisyon ang totoong motibo ng naturang pamamaril patay. Kinilala naman ng Commission on Human Rights ang mabilis na aksyon at koordinasyon na isinasagawa ng law enforcement agencies sa naturang lugar, partikular na ang South UP Police at ang Philippine Army sa pagsasagawa ng kaukulang investigasyon hinggil naman sa insidente. Samantalang naglungsad ang Department of Trade and Industry ng bagong Consumer Protection Hotline upang tutukan ang inaing na mga mamimili dito sa ating bansa. Sa budget briefing ng DTI para sa proposed 8.6 billion pesos na budget nito sa susunod na taon, sinabi ni Trade Acting Secretary Cristina Roque na maaari nang makipag-ugnayan ng direkta sa kanyang tanggapan itong mga consumer para sa anumang mga sumbong. Maaaring magtanong o magreklamo sa pagitan niyan ng report OSEC at dti.gov.ph at iginit pa ng naturang opisyal na lalo silang magiging agresibo sa price monitoring, gayon din sa fair trade at pagtatakda ng product standards na sisigurong mataas ang kalidad ng mga produkto. Kinumpirma rin ang kalihim na simula sa susunod na buwan ay mag-iikot ang DTI sa mga palengke sa mga rehiyon at mga probinsya sa buong bansa. Layo man ito na paigtingin ang price monitoring at compliance at sisilipin kung paano ipinatutupad ang naturang programa. Samantala, idinagdag pa ni Roque na magkakaroon ng intensified approach ang ahensya para makahikayat pa ng maraming mga foreign investment. Ang 8.6 billion pesos na panukalang budget ng ahensya sa taong 2025 ay mas mababa naman ng 9.7% kumpara sa 8.89 billion pesos ngayong taon. At sa puntong ito ng ating balitaan, dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Patuloy mga kabombong monitoring ng Bombo Radio Philippines dito sa mga naitatalang kaso ng dengue sa bahagi ng Iloilo. Dahil yung dengue cases nga dyan ay lagpas na raw sa alert threshold. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Iloilo. Lumampas na sa alert threshold ang mga naitalang kaso ng dengue sa Iloilo City. Ang alert threshold ay tumutukoy sa level ng incidence kung saan kailangan na ng agarang solusyon upang masugpo ang sakit, partikular ang dengue. Sa manayam ng Bombo Radio Iloilo kay Dr. Roland J. Fortuna, Assistant City Health Officer, sinabi nito na nakapagtala ang lungsod ng 649 confirmed cases kung saan 2 na ang patay at 42 naman ang active cases. Ayon kay Fortuna, hindi pa sila makakapagdeklara ng outbreak sa Iloilo City dahil hindi pa nakaabot ang dengue cases sa lungsod sa epidemic threshold. Samantala, ayon naman kay Mr. Jack Kunlo, ang head ng Public Safety Office,
Ang nararanasang pag-ulan ang nakikitang dahilan sa pagdami ng lamok na carrier o Aedes aegypti. Aniya, nagsagawa na sila ng koordinasyon sa 180 na mga barangay sa lungsod para sa ibayong pagpapatupad ng 4S o Search and Destroy, Secure Self-Protection, Seek Consultation, Support Indoor or Outdoor Spraying at paglulunsad ng dengue control activities. Maliban dito, nakikipag-ugnayan na rin sila sa Department of Education upang matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral na sang madalas na dinadapuan ng dengue. Yes, Public Safety Office is involved in informing our residents sa Iloilo City po na kailangan po sa bahay talaga manggagaling yung cleanliness na sinasabi natin. No? So what we are doing now, we are encouraging yung mga residente natin na kailangan maglinis po tayo. Mas marami po yung mga students natin from house to school. So ginagawa muna natin ngayon, ginagawa natin yung inspection, then nire-report natin sa GSO sa City Health natin because one of the plan po is magkaroon po tayo ng mass fogging po ng ating mga schools at ating mga barangay. Si Mr. Jack Kunlo para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Police Report. 4 na suspect doon sa pagnanakaw sa 2 jewelry shop sa Cebu. Iniugnay ng pulisya sa Paruhinog Robbery Group at may mga update dyan ang Bombo Radio Cebu. Kinilala ang 4 na suspect na sangkot sa pagnanakaw sa 2 tindahan ng alahas sa Cebu City ng mga miyembro ng Paruhinog Robbery Group na nakabase sa Mindanao. Sa panayam ng Bombo News Team kay Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, ang Deputy Director for Operations ng Cebu City Police Office at kasalukuyang tagapagsalita ng Special Investigation Task Group na base sa takbo ng kanilang investigasyon na pag-alaman na sakop ng Mindanao-based Paruhinog Robbery Group ang mga ito. Nilinaw ni Makatangay na hindi taga Cebu ang grupong ito. Bukod dito, ang ilan sa kanila ay nasa Cebu City pa, habang ang ilan ay maaaring umalis na. Ang 5 pa ay kinilalang mga tubong Mindanao ngunit nanirahan na sa Cebu. Napag-alaman nila ito mula sa naarestong suspect na kinilala nga si Marshall Ponesto, 31 anyos, tubong Iligan City, na nasa Barangay Paknaan, Mandawi City na nanirahan. Ayon na sa suspect na nakikipag-ugnayan na sila sa grupong Paruhinog at naghahanap lamang sila ng mga lokal na tutulong sa kanila sa paghahanap ng mga target. Tiniyak ni Makatangay sa publiko na kapag nakumpleto na ang lahat ng papeles at nakuha ng ebidensya ay maisasampa na nila ang kaso laban sa mga kriminal na ito. Bukas, Biyernes, Agosto 16, 2024. Una nang naiulat na sangkot ang Paruhinog Robbery Group sa iba't ibang nakawan sa bangko, illegal drug trade at insidente ng pagpatay sa bansa nitong mga nakaraang taon. With the arrest of one of the perpetrators of that particular crime, we consider the case as solved already. Right now, we are just preparing documents and relevant evidence to support the filing of a case. That is correct. According to the arrested personality, he revealed that that is the group organized sa kanila. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherry Balingat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, dyan pa rin sa may bahagi ng Visayas Region, Police Regional Office 7, dyan sa Central Visayas nga ay binigyang diin na na-neutralize na mga banta sa Negros Oriental, kaya isa na umanong mapayapang lalawigan ang kanilang ito-turn over sa bagong regional office ng pulisya sa ilalim ng bagong rehiyon o Negros Island Region. Magandang balita ito. May balita dyan ng Star FM Cebu.
Binigyang diin ng Police Regional Office 7 na na-neutralize na nila ang mga banta sa Negros Oriental, kaya isa na umanong mapayapang lalawigan ang kanilang i-turnover sa bagong Regional Office ng pulisya sa ilalim ng Negros Island Region. Inihayag ni Police Regional Office 7 spokesperson Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare na napaka-challenging ang lalawigan sa mga nakaraang buwan, gayunman tiniyak nito na hindi na ito katulad ng dati. Ibinunyag pa ni Spilare na nasa proseso na umano sila ngayon ng pag-realigning ng mga tauhan ng pulisya at kanilang sinusuri kung may mga personnel ba sila mula sa Police Regional Office 7 ang ilalagay sa bagong tatag na rehiyon. Anya, nagpaplano na rin umano ang National Headquarters kung anong mga opisina ang itatayo sa ilalim ng Negros Island Region. Tinawag naman itong advantage ng naturang development para sa pulisya sa rehiyon dahil mas mapagtuunan ang umano ng pansin ng pulisya dito ang mga krimen na nagaganap sa Cebu City, Mandaue at sa Bohol. Sa ngayon, sinabi nito na nagsagawa na ng mga plano ang pulisya at kung anong opisina o unit ng pulisya ang itatayo, gaya ng Criminal Investigation and Detection Group at marami pang iba. Operationally speaking, advantage ang Pro7 sa development, no? Because makafocus ang puwersa sa crimes that are occurring in Cebu City, Mandaue, and Bohol. No, ang Negros Oriental was very challenging. We know how challenging Negros Oriental was, no, in prior months. But we were able to neutralize all the threats in Negros Oriental. We are turning over to the new region a very peaceful Negros Oriental. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Samantala, ilang overseas Filipino workers sa border ng Israel lumipat na ng trabaho dahil yan sa posibleng pag-atake ng bansang Iran. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan niya ng Bombo Radyo Kawayan. Lumipat na ng trabaho ang ilang overseas Filipino workers o OFWs na nasa border ng Israel dahil sa takot sa banta ng Iran na pag-atake sa nasabing bansa. Inayag ni Bombo International News Correspondent Mark Ablenios ng Israel na sa ngayon ay tahimik pa naman ang sitwasyon sa nasabing bansa bagamat naka-high alert pa rin ang Israel Defense Forces. Kung sa mga lugar na nasa gitnang bahagi ng Israel tulad ng Tel Aviv ay hindi gaanong ramdam ang tensyon, ay kumpara naman ito sa mga nasa borders ng bansa na halos araw-araw ay may nangyayaring kaguluhan. May mga OFWs na anyang dating nagtatrabaho sa Northern Israel ang lumipat na ng trabaho dahil sa tensyon sa nasabing border. Sa ngayon, ang ilan ay sa Tel Aviv na nagtatrabaho at mas ligtas na lugar ito kumpara sa mga border ng Israel at Lebanon na laging may palitan ng missile strike ang dalawang panig. Tiniyak naman niya na nasa ligtas na lugar ang mga OFW sa Israel at tiwala rin sila sa Iron Dome ng bansa na nagdedepensa sa mga pinapalipad ng mga kalaban nitong bansa. Sa ngayon ay wala naman siyang balak na umuwi sa Pilipinas dahil sa normal naman ang kanilang sitwasyon. May ilan lang, yung iba nasanay na rin dito kasi karamihan naman sa mga nandito sa Israel, mga matatagal na din kasi matagal naman din nagdi-deploy ng mga workers dito mga karamihan sa mga nandito sanay na sa ganitong sitwasyon. Tsaka hindi mo naman mapapansin ang gulo dito Nasa borders lang naman ang gulo, wala namang mga Pilipino na ngayon doon. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Feli na nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Eto mga kabombo, pumirma na ng kontrata si Australian veteran point guard Patty Mills kasama ang Utah Jazz. Ito ay ilang araw lamang matapos ang formal na pagwawakas ng Paris Olympics 2024 kung saan ay tinulungan ng 36 years old na guard ang Team Australia na gumawa ng magandang performance sa men's 5x5 basketball. Ang kontrata ni Mills ay nagkakahalaga ng $3.3 million para naman sa isang taon na paglalaro sa Utah Jazz. Itong nakalipas nga ng season, nakapaglaro siya sa dalawang NBA team na Atlanta Hawks at Miami Heat. Kasabay naman ang magkasunod na trade. Ito na ang pang-anim na season nitong si Mills sa NBA mula ng madraft noong taong 2009.
Noong 2014, bahagi siya ng San Antonio Spurs na nagbulsa ng championship. Sa ilalim naman ng Utah ay makakasama ni Mills ang ilan pang mga bagito at batikan sa NBA katulad na lamang nina Laurie McKernan at Jordan Clarkson at maraming iba pa na inaabangan din na makakasama niya dahil may chemistry umano ang kanilang mga galaw. Samantala, mga kabombo, tutok lamang sa mga programa ng Bombo Radio Philippines dahil masusubaybayan pa rin ang mga programa ng Bombo Radio kahit kayo ay nasa iba't ibang lugar ng ating bansa. Mga kabombo, maaari po ninyong i-download sa inyong mga smartphones ang Bombo Mobile App. Ito yung Bombo Mobile Application kung saan pwede po ninyong mapili ang mga estasyon na ibig po ninyong subaybayan. Habang meron din tayong YouTube channel at TikTok accounts, pati na ang ating Facebook Live programs. Diyan sa bahagi po ng Visayas, maaari po ninyong matunghayan ang mga programa ng dialekto mismo na ibig po ninyong masubaybayan. Kagaya halimbawa, doon sa mga Ilonggo speaking, nariyan ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Rojas. Doon naman sa mga Cebuano speaking, available naman ang Bombo Radio Cebu. Yung mga Akyanon ay nariyan po ang Bombo Radio Kalibo. At doon sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo Sir Nation, sama-sama ho tayong manalangin ng Orasyo Impirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakalikad sa takna sininga launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zone 2 sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Ang may isa diri ka babaeng ginabawian sang kabuhi mangudman sa dengue kag sa COVID. Infected siya sa dengue hemorrhagic fever. At the same time, nagpositibo siya sa COVID-19. Di binawian gid sang kabuhi. Kag dito iya sa may banwasang Tigbawan. Nagdeklarar na sila sa state of calamity dito. Kaya paubos ng ilan siniyang mga bulong kag dengue kits. Check naton si Bombo Angel Tanuna. Jel, sa report, please come in.
naka-record diri Bombotsam ang Iloilo City Health Office sang dugang nga patay bangod sa dengue diri sa bahin sang Iloilo City. So dita nga nakuha naton diri kaging pagwaman sa nasambit nga opisina ang napatay nga ni Bombotsam, babayi ni siya 28 anyos, estudyante kaga pero kasado kag pangatlo na siya nga napatay bangod man sa dengue. Kag nahibaluan pagid nga residente ni siya sang barangay Takas Haro, Iloilo City. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. John Ringen Ancino Hortenela sang Iloilo City Health Office, iyaging pahayag nga na-admit ang babayi bangod nakitaan sang simptomas sang dengue. Sang July 27, Bombotsam, yara lang ini siya sa ilang balay kag nakitaan sang pila ka mga simptomas kabahin diri ang hilanat na wala ini siya sang gana magkaon kag nagasigi abi nga suka Bombotsam. Kag sang hapon mga rashes ini sa iyang lawas. Kag sang 7:28 kun July 28, nag-decide ini sila nga dalon sa ospital bangod man sa mga simptomas kag nakitaan gid man nga positibo ini siya sang dengue. Kung napatiban sang July o kung sang August 1, sa maagi abi sa RT-PCR test na ni nga positibo pagid ni siya sa COVID-19. Kag with this one, gimpathag sang Iloilo City Health Office nga posible ini siya Bombotsam ang amo sini nga mga kaso, insidente nga may COVID, nga may positibo ka na sa dengue kag mangin positibo kapagid sa COVID bangod ba nabi sa pila ka mga instances. With this one, yung pay requirement, ini siya Bombotsam mo ang pag-check sa mga pila ko hospital labi nga after mo confine, i-check agad for RT-PCR kung positibo ka man sa COVID-19 sa mga kabombo naton. Kaya with this one, nagpahanumdum sa liwat ang Iloilo City Government, Iloilo City Health Office sa 5S nga ni batok sa dengue. Una diri ang search and destroy sang mga breeding areas, kaduha diri seek early consultation sa mga may nabatsyagan. Ay labi na gidri nga libre man ang consultation sa tagsa ka mga health facilities o kon mga health centers sa bahin sa Iloilo City sa tagsa ka mga distrito Bombotsam. Kag ang self o kon secure self-protection, pagtuksok sa mga long sleeves, kag may mga like de largo para nga maprotektahan ng imong lawas, kapat dari ang sustain vector control measures such as spraying, misting, and larviciding na una diri nga libre man ang mga misting ani sa tagsa ka mga barangay kung mag-request gid lamang sikap para sa mga pumuluyo. Lastly diri, sustain hydration kay ang once nga i-confine ikaw or magpalapit ikaw sa mga health centers, isa diri kang ginalantaw gid para nga maagapan abi ang ginabatsyag nimo ang consistent na pag-hydrate Bombotsam. Kag hindi sa liwata, hindi gid recommended ang pag-inom sa mga energy drinks para nga ma-rehydrate ang liwat. Mas maayo nga magkadto sa mga doktor para mahatagan sang nagakaigo kag insakto nga prescription when it comes sa pag-hydrate sang lawas Bombotsam. Pamatyan tabala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Dr. John Ringen Ancino Hortenela sa aton mga interview. Ito ang aton nga latest dengue death as of August 15, 2024. May kita another death na, so total of 3 na kita sa Iloilo City. Ang aton nga update is 28-year-old ni siya nga female student from Barangay Takas, Haro. Actually, awaiting pa kami narrative report sa iya kung ano gitang natabo. Pero this is a positive dengue case at the same time COVID-19 man, no? Kung i-base natin sa death chart niya, ang iya nga cause of death is cardiogenic shock. Secondary sa viral myocarditis nga may siya severe dengue with concomitant nga COVID-19 severe. Yes, actually, no, kung ang isa ka pasyente nga gasulod sa hospital, pwede kaya nga multiple ang imo nga cause of death, kagang imo nga disease, so pwede ni siya possible gid. Actually, no, the dengue itself is alarming if makalabot kita sa ginatawag nga warning signs kag dengue severe. At the same time, dungangan da pa nga may COVID-19 kita, kung especially kung not vaccinated ka, no. So ang dengue ideally most of it nagapresent asymptomatic, meaning wala symptoms or mild lang daw flu-like, nagasakit balikawang, sakit ang likod,
sakit ulo, hilanat. Pero ang aton ginakulbaan diri is kung nagasugod na kita suka, dugo, gasigi-sige sakit siyan, nagalipong-lipong, kag ang ginatawag nila nga severe dengue, that is kung naga-respiratory distress ka na, ginahapo ka na, nga kilanglan ka na tubuhan, ang imo heart nagapalya para sa pasyente nato, no, ang iya tong heart ang naigo gid, kag tapos amo na ako naga-shock ka na nga ang imo BP taman na kanubo. So generally any nga sakit, no, when it nga naga-morbid gini sila, nagalaway, ti balantayan gid. Generally any patient, no, nga presenting with dengue can present with any flu signs. Those similar lang sa flu, kapag nakitang lawas, kasakit makasukusuan, imo mga joints bala, muna nga ang tawag ni nila kisa breakbone fever. Ang ato nga patient vaccinated ni siya sa COVID. Naka-dose ni siya sa first kag second niya. Actually, ang ato nga dengue, mostly preventable gini siya, no, kay kung wala lamok actually wala man dengue kay ang galaptas ang dengue naton is ang lamok mismo. So hindi kita malipat sang ginatawag nga 5S bala sang aton nga dengue prevention. That is, ang first is isik ang mga breeding places ni, kay kung mapatay ta ni kag wala lamok sa aton nga surroundings nga infected, most probably hindi kita magdengue. Second is ang self protection na muna siya, nagasuob kita sa mga long sleeves, nagaputang kita mosquito repellent, and ang ka-third nga S is ang seek early consultation. Di ba nagahilanat na kita, nagalay na matsyag naton, patas ka mo early, kay kung ma-hydrate na makatag ta early bulong, ini na kita mag-progress sa ginatawag nga dengue with warning signs kag severe. And ang ika-apat naton, support naton misting. So libre ang misting naton sa mga barangay, no, habalon nyo lang si CAP, amon di baladok, CAP positive kami sa dengue, PD kami kapamis sa balay, kag sa sagwa balay, libre lang ini sa aton nga district health center kag sa aton nga mga barangays nga gina-provide sa City Health Office. Kag ang kalima nga S, no, that is hydration, support hydration, self-hydration. Actually, ang primary treatment natin sa dengue is ga-hydrate, no? So, depende ni siya sa weight naton. So, muna nga, better gid nga mag-consult kita, kag hindi lang basta-basta ano nga tubig aton imnon, ha, make sure man natin nga tinlo ini. At the same time, nakabase sa weight naton. So hindi lang gainom lang kita tubig tapos wala na kita gali kay, meaning sinaguba naman naton kidney. So yes, first na siya nga may dengue na siya, may COVID na siya. Oo. Bombo Cham, nabatian sang mga kabombo naton si Dr. John Ranger Ancino Organela sa Iloilo City Health Office. All right. Ini si Bombo Angel Pichilierta na para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report sa probinsya naman niya sa Iloilo, sa banwasang Tigbawan. Nagano sila? Magadeklarar sila ko, nagdeklara na sa state of calamity. Bangod nga paubos na kunutong ila siniya nga mga bulongo kag subong man dengue kits for testing. Di mo ning isaman sa mga ginatutukan karon sa tagsa ka local government unit ang kaso sa dengue sa tagsa Manila siniya ka mga lugar kay hindi na niya lango-lango sa karon na banwa. Ang Malganisan City Health Office inya ti posible gid ina kag pwede gid na matabo nga ma-infect ka sa dengue at the same time infected ka man sa COVID-19. Iduwa ka bukol ni karon ang dapat sini nato niya nga hampulan, pero may mga pamagi man nga dapat nga hindi na kita mga hampol payak bukol. Likawan nato na nagatugas ang bukol likawan tang nagatugas ang problema. Hindi naman lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton kuno dapat sining himuon. Pero tikon adlaw-adlawon tani kag sa bulig man sa mga local government unit, mga barangay official, masarangan garo nato ni nga makumbat ang dengue. Nalampuasan tanan isang nagligad sini nga mga tinuig mo, lampuasan na gani COVID dengue pa. Check ta si Bombo Lindsay Buddy Lin sa report ta please come in. Nagakaubos na Bombo Cham ang mga bulong, no, para sa mga pasyente nga infected sang dengue, manginang ilang nga mga dengue kits kag larvicide sa Banwa sang Tigbawan, Iloilo. Rason nga nag-declare ang Banwa sang state of calamity bangod man sa mga na-record nga cases kung sa diin naglabot sa 117 ka mga cases no na-record sa nasambit nga Banwa subong nga tuig 2024 from January 1 to August 10, 2024 nga kung sa diin
din no sa nagigad lamang yang tuig naka-record lang gid ang Banwa sang Tigbawan, Bongbot Sam sang 18 ka mga kaso sang dengue. Sa subong 7 na ka mga barangay ang mayara sang clustering of cases. Magsiling kita nga clustering of cases mayara sa 3 or more ka mga kaso in 4 consecutive weeks or period nga na-record ang isa ka barangay, Bongbot Sam. Rason na tinagpatawag si Mayor Virgilio Teruel sang emergency meeting kaupod man ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council kung sa diin una dari no sang Monday nag-declare sila anay sang dengue outbreak based man sa information nga natipo nila halin sa rural health units. Pero after sinano ginrekomendar dari sa Sangguniang Bayan, Bongbot Sam nga mag-declare na sang state of calamity bangod nga ti syempre halin mismo sa information sang rural health units suno kay Mayor Teruel nga paubos na ang ining mga bulong nila kag ti kinahanglan sang emergency purchase sa diin hindi ini mahimo kun ordinary o kun regular lang gid lamang nga procurement. Kay ti bangod may basehan man sila suno kay Mayor Teruel nga mag-declare sa state of calamity, Bongbot Sam. Amo na ginrekomendar sang MDRMC agud nga ti magamit na nila ang ilang quick response fund sa pagbakal sa mga kinahanglanon kay ti emergency ini nga situation suno sa iya kinahanglanon gid ang emergency purchase sa sining mga kinahanglanon nila no sa ilayatag ilang local government unit. Kay kung ipaagi ganin nila sa liwat sa ordinary kag regular lang procurement pwerte ini kalawig, Bongbot Sam. So kahapon sa ginpatigayon nga session, regular session sa Sangguniang Bayan napasar ang resolusyon nga nagdeklara sang state of calamity kag ti liwat nga gin-reiterate diri ni Mayor Teruel ang pag-observe gid sang 4S strategy agud na ti makombat matapna ang ining dengue kag ti based man sa situation nila subong sa Banwa sa Tigbawan, Bongbot Sam, madamo sa mga pumuluyo, mapabata man o kung tigulang ang nagapa-check up sa ilang rural health units. Well, suppose, gani sa pagkamatuod lang, 3 na gani, Bongbot Sam, no? Ka mga doktor ang mayara sa rural health units nila, pero ti sa kadamuon, bala sa, mga pasyente nga nagapa-check sa mga kabataan, kati mga katigulangan, ang kung kaysa, ang mga doktor, hindi pa gilayon, bala makapanyaga sa oras, sa insakto nga oras, Bongbot Sam, kay bangod nga ti, nila gina-prioritize ang pag-cater gid no sa sining mga pasyente para ngati in kaso makapa-test sila abi, makapa-dengue test sila para ngati mahibuluan kung bala infected o kung hindi ang ining mga individual, Bongbot Sam. Ari bala aton pamatianan nanging pahayag ni Mayor Virgilio Teruel sa Banwa sang Tigbawan. Arityo sa aton nga MHO si Dr. Monserrate nga ginpabalo ako nga as of Monday may mga 91 cases na kami sang dengue, kag may 7 ka clustered barangays nga apektado. So, mga alas 4 sa hapon, and then ginapatawag ko emergency meeting sang MDRRM Council, kag indesidihan namon nga mag-declare kami sang dengue outbreak on the basis ng information na sa RHU kag sang MDRRMO. Tapos, nag-recommend kami nga because of the dengue outbreak, na-recommend kami sa Sangguniang Bayan to declare state of calamity sa Banwa sang Tigbawan on the basis man sang guidelines sa pag-declare sa state of calamity. Okay. At least may mga 2 ka barangay sa municipality, at least 2 ka barangay ang severely affected. Kag sa probinsya iya, at least 2 municipalities. So, gapanomdom pa gani kami, sing ko ni-declare sang probinsya ni Gov Toto state of calamity all over the province of Iloilo. Hindi na kami mag-declare di locally sa Tigbawan. Galing kay Stingkot, hindi pa kami sure. Nagambal si Doc Monserrate nga napaubos ang amon nga mga bulong kontra dengue. Dili kita mo cases. May mga paracetamol, mga kits, no, dengue kit, mga larvicide. Tising niya kinana emergency purchase, which we cannot do kung ordinary kag regular nga procurement. So tingin ko ang aton bulong na lang gid ni ma-declare kita state of calamity kay may basihan man kita para at least ma-access naton ang quick response funds sang MDRRMO, no? Para at least balang ordinary lang procurement process naton madula naton kag maka-direct purchase kita kay balan mo ti emergency ni nga kuan mo nga sitwasyon. Kay kung ordinary nga procurement, malawig-lawig gawa, Lindsay,
Oo. So amo na ginimo namon. Then ginpadala sa SB ang mga resolutions sa MD Council kag sa kahapon Miyerkules kay nag-session sila, nagipasar na sila resolution declaring a state of calamity sa Banos ng Tigbawan on the basis ang amon ng resolution. Okay, pila ang inyo dara nga quick response fund, Mayor, nga pagagamiton? Hindi gid ako kapiyo pero may instruction ako sa RHU nga i-kuha na nila, no, i-estimate na nila nga daan ang mga balaklon nga bulong, no, hindi lang sa subong kundi ginapreparahan ta ni kay ang silingkugan ni ko may lanin niya kita nga phenomenon nga ginaatubang nga sunod sa pag-asa hasta pa ni sa first quarter sa 2025. So balantaman ang dengue niya naga-thrive niya kung mga tag-ululan may mga pundo nga tubig. So kinahanglan i-prepare ta na. Pwede makita ka supplement later pero at least may pundo na kita nga daan nga mga bulong para nga may pambato kita sa mga kasimanaw natin kontra sa dengue. Of course, kining pasayos man nato ang pag-observe isang 4S. Yes. No? Ang ginakuan bala ang mga ginakuan sa DOH nga mga preventive measures against dengue. Okay. Ang baklon sa gamit ang Quick Response Fund magluwas sa bulong, Mayor, ano pagigani? Tiyan mo na ang kwadabi ng mga larvicide, yan na blang pamatay sa mga itlog. Sang dengue, sang mosquito nga nagadala sang dengue. Tapos siguro mga mosquito nets, mga iban pagid nga pambato lang sa dengue. Pero mostly gid siguro mga kuan gid sa mga hilanat, sa mga kuan bala. Hindi lang gid ako ka-specify Lindsay kung ano na kay ang doktor na pala, no? Ano batian ko lang do may kits na siya, no? May mga kit na siya. I don't know paano ko mag-describe sa kit na kontra sa dengue. Siguro basta iyan sang dengue. Pero kumusta dara, Mayor, ang mga ba lang aton nga rural health units, mga nagapacheck gid bala, Mayor, damo man ang mga nagapacheck sa mga RHUs naton dara or nagapatest abe sang dengue? Madamo Lindsay. In fact, sang Lunes, ko Doc, ma-meeting kita sling Mayor, makaon ko na kay way pagkukupanyaga, alas 4 na sa hapon. Sing ko nga gidamo pasyente. Ti mga mostly mga kabataan na, mga ginahilanat na sling ko sige lang. Tatlo na kani among doctors diri sa RHU. Ti sing ko only shows kanda mo gid man gali ang nagapa-check up kay sa parte sa dengue kasi may mga info dissemination man kita nga hindi magulat nga magdugay ang ilan sa kabataan kag magkonsulta kundi nga first 1 day 2 days pakonsulta na dayon. Ang mga nanay nagaobliga man. Nabatian Bombocham si Mayor Virgilio Teruel sa Banwa sa Tigbawan, Iloilo, Bombocham. Muling mambal naton bala Bombulins daw halos kada tuig salapo kita sang kasubong sini nga problema pero do nagakabudlayan kita sa Giapo, no, ang kung lang tao mo do cycle man lang nimo liwat-liwat man lang ini mas mayo siguro diri kita sa prevention. Namin ko nga prevention okay gina ang mga search and destroy, so on and so forth, pero basta gani iyat simpos ang tingulan, siguro makahimo sang mga pamaagi or makapaminsar sang kunano dira nga mga strategiya nga aton sini nga tagsa ka local government unit kag kun mangin epektibo ini later on siguro pwede gid kag ma-replicate man sang iban sini local government unit. Ang namin ko makahimo kita sang pamaagi nga bulos-bulos mo lang Lindsay mo ang dry season kag wet season mo, duwa man lang diya season yes pungsod na Pilipinas. So sa pag-abot sang bulan sang pagka-Marso, March, April, May, dira iya sa tunga-tunga pa lang sa May or middle of March pa lang daan kung tani maano na kita himo na kita sa mga lihok bla agod nga hindi ta na paghatagan pa sang tsansa nga makabreed ining mga carrier sang
dengue hemorrhagic fever, particularmente ining Aedes aegypti kag Aedes albopictus nga sahi isang lamok. Parang eventually malesen naton ang kaso, wa isang may mapatay, kag bisan pa paano, kag kung may tsansa, malamang eradicate na ning dengue carrier nga mga sahi isang lamok na yung lens. Sakto gid na Bongbot Sam, dapat nga timiara gid sa mga activities no nga ginahimo ang local government units and also ang mga barangay gid Bongbot Sam. Bangod nga tikon ka isa nga daan kun wala iya directive, wala iya mando no halin niya sa mga otoridad naton ti mga pumuluyo ti pawala na malang kun ka isa Bongbot Sam, wala na bala kinapanumdom nga magpaninlo sa ila tagsa ka maugsaran or bisan maghimo na lang abi sang 4 o'clock habit Bongbot Sam iti isang una ginaobra man nina o galing kay ti subong nabudlayan magsustainer ang tagsa ka mga barangay Bongbot Sam. Bongbolin, silingko do kasubong na nagapaligo ka? Oo. Sa tagsa ka matagadlaw, limpiyuhan mo imo sining lawas? Hindi man na yan silingi nga dapat pa i-remind ka sa local officials, i-remind ka sa gobyerno nga Umel, Champ, Lindsay, paligo na kamo. Hindi na na yan dapat na muna. Kumbaga, ara na yan sa imo nga kung nagapaligo ka ganit, dapat limpyuhan mo man imo sining ugsaran para nga muna ganing ang masami naton nga mabatian limpyuhan ta ang aton sining kaugsaran agud balatian malikawan. Insakto gid Bongbot Sam, dapat buligay lang may part sa bahin sang LGU, may part sa bahin sang barangay and also sa mga tagbalay man Bongbot Sam. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid na Bombo Lindsay Bade. Sa aton sini nga mga kabombo nag-apilar gid kita nga dapat tagsa-tagsa sa aton mangin responsable man kita. Kay why naman sang iban sini iya nga maka ganar, no? Kung mangin responsable kita sa aton sini nga palibot, kunti kita man lamang iya nga mga pumuluyo mismo. Hindi tayo pag-isalig ang kaugalingon naton sa kung ano man yang mando or maghulat lang sa mando sa mga opisyalis naton. Dapat kita mismo magpanguna sa mga nagakaigo, nagakadapat kagusto nga hilikoton kung paglimpyo sa aton sini nga palibot ang pag-aistoryahan para gani nga ang balatian malikawan. 25 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa, kagapon gimplastar naton diri ang sabat sang Iloilo City District Engineer. Nga suno pa iya sa kay Engineer Roy Pakanan, kontrari tanan ang mga statement sang ubo sandig man sa ila sining ginauyatan sini iya nga mga dokumento kag sandig sa kung ano man ang ginhimo nila kung ang pag-istoryahan ta ining mga ginpang suspend nga mga ongoing projects under sa or nationally funded kag under iya sa Department of Public Works and Highways. Tiambal diri sang ubos lingya ti magapabilin kami nga magapanindugan nga kung hindi iya kumpleto ang inyo sini nga mga dokumento, hindi kami maghatag sang building permit. Kay dapat tanan-tanan sini magasunod gid sa proseso mo kung sa mga sa sulat ni Engineer Pakanan may site dito siya nga paglapas kuno sang ubo sa aton sini pagsunundan kag ang penalidad sini sa pagkapriso patpaton tani karon kay hambal sang ubo sinya tikon ano man kag ano dira iyang mga kaso ang i-file batok samon willing man kami nga mag-atubang. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Oras naton 25 minutos na nakaligad sa takna nga launa. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar,
Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 11 to 17, 2024. You have a date with Mr. Totong Villaruz, kagangiyang nga banda, bagod na talana kag excited na sila nga maghatag sa inyo sang one great musical entertainment sa concert at the plaza, kicking off alas 6 ng gabi sa Agosto 17, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka magamatahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 18, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon niya kita nga hatagan sang kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Niña. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution.
Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sa lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na rin sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ginawiyata naton diri ang mga sulat. Baslanay sang komunikasyon. Sa opisina sang alkalde, opisina sang city administrator, opisina sang OBO, kag subong man opisina sang Iloilo City District Engineering Office. Igagapon plastar nato ng sabat ni Engineer Roy Pacanan sa sining mga nagkala-delay nga mga projects diri iya sa bahin sa syudad sang Iloilo kag ang tudlo karon iya ni Engineer Pacanan nagatudlo sa Office of the Building Official nga mo ang kabangdanan kuno iya sa pag-delay sang mga proyekto, no? Kung balik-balikan naton sa tong July 11, nagpagwa man sang dokumento ang Iloilo City District Engineering Office. Kag subong man may mga dokumento man yang ang city government sa sining mga delayed projects sa aton sining mga tagpalamati. Now, ang unahon ko diri nga basahon siguro sa bahin iya sang ang sulat ni Mayor Jerry Trenia sa kay Engineer Roy Pacanan. Nga kung sa diinti, suno sa kay Mayor, sining niya, please find the attached letter dated July 11 of the Office of the Building Official in response to your request for update on the pending approval building permits for 45 projects diri iya sa syudad sang Iloilo, no? Sa office or sa City District Office. Sandig sa record sang OBO, 36 ka mga proyekto, no? Ang pending kabaliskad sang ginapayag nga 45 inikbilog. Previously submitted and endorsed for initial technical evaluation. This process conducted in preparation for the submission of the uniform application forms for the issuance of building permit sa aton sinikanon mga kabombo. Now, sandig sa OBO dire, ang initial evaluation isa lamang ka proseso nga gin-devise sang Office of the Building Official to accommodate numerous upcoming projects of Iloilo City District Engineering Office.
Ang purpose ni Banwa is to address any potential deficiencies related to technical requirements katulad sang survey plans, design plans, kag iban pa nga mga spito. Para nga mapasiguro ang compliance sa technical standards nga na-require sa mga proyekto, no? Antes pa man mag-issue sa building permit ang OBO. However, the OBO maintains that the initial evaluation is not part of the actual building permit application process. Once a project passes the evaluation, Iloilo City District Engineering Office must still submit its application forms along with other necessary documentary requirements, including the consent of the lot owner. Out of the 36 projects, 27 have completed the initial evaluation process with corresponding corrections and findings endorsed back to Iloilo City District Engineering Office for appropriate action. The remaining 13 projects recently referred to the OBO are currently under evaluation. However, to date, ICDO has not submitted any applications for the issuance of building permits for 27 projects past the initial technical evaluation process. Finally, the 6 projects mentioned in your letter have no records with OBO. Ay, kuno yan sa records si OBO? Amo na sulat ni Mayor Jerry Treñas. Tingga po, napatpat na naman to sa sabat ni District Engineer Roy Pacanan. Silingiti, kami, wala man kami sang may nauyatan di nga dokumento. Ang kontraktor, wala man sa may nauyatan nga dokumento nga may gin-refer back na si OBO sa amon sining opisina. Oh. Now, sa aton sinimatag palamati, ginplastar diri mga nagkalain-lain sini iya nga mga contract ID. Anyway, i-flash na siguro ang sa contract ID na Blabong Bomel. 2G 24G0067, mga kasubong sina, no? Naka-highlight man dira, katulad na gid lamang sa 2G 24G J0078, construction of multipurpose building Haro, Iloilo City. Nakabutang dira, no? Status as of date as per OBO records, no initial technical evaluation, no building permit, no? Naka-highlight ina dira sa aton sining matag palamati, no? Damo pa ang Burgos Mabini multipurpose, no initial technical evaluation, no building permit, no? Construction of 2STY 4CL at Balwarte Elementary School Molo, no initial technical evaluation, no building permit application man. Pero ang iban sila diri with initial technical evaluation received May 9, 2024, endorsed, returned to ICDO June 10. No? No building permit. So mga tag-isa ka bulan, kag igo mabalik, sandig ba niya sa records naton diri nga gina uyatan. Sa aton sini nga mga kabombo. Now, sang July 22, ang Office of the City Administrator nagsulat sa kay Engineer Saniboy Oropel. Nga nagapangayo sang mga datos sa aton sinikron niya nga mga kabumbo, no? Suno sa letter naman iyan ni Mr. Melchor Tan sa kay Engineer Saniboy Oropel ang DPWH Regional Director Hambalya. Please find the attached letter dated 18 July 2024 from the Office of the Building Official in response to OIC District Engineer Roy Pacanan's Memorandum July 5. Memorandum pertains the status and updates of 7 projects mentioned in the undersigned memorandum dated July 2, 2024. Sandig sa record, sabi sang OBO, 5 out of 7 projects sang ICDO lack building permit applications. These projects include the Santa Filomena Multipurpose Building, Mandoriao Market, Sports Complex Halandoni Memorial School, Tansa Esperanza Multipurpose Building, kag ang Balantang Multipurpose Building. Ang remaining kuno nga duha nga mga proyekto either had a building permit application that was subsequently withdrawn
by Iloilo City District Engineering Office amo iya ang Katilingban multipurpose project kag application or an application was submitted but returned due to insufficient documentation ining Barangay Concepcion City proper nga multipurpose building. Hambal sang Obo, sinya summarize these findings in a table appended to their letter. Amo na to kang inang implastarta. No? Ang 7 projects either lack any documentation with the Obo or although initially evaluated have not been formally submitted for building permit issuance. The OBO explained that the delay or completion of building permit issuance for these projects can be attributed to Iloilo City District Engineering itself. Site inspection has also confirmed that these projects have either commenced construction, are nearing completion, or already exist despite lacking the necessary building permit. As the supervising officer of the ICDO, we urgently bring this matter to your attention. We request that appropriate measures be taken to ensure full utilization of these projects for their intended purposes. The city government may allocate funding for projects that are currently incomplete and lack sufficient funds for completion. Additionally, I strongly recommend that ICDO seek approval from and or consent of the Sangguniang Panglungsod to utilize properties where the 7 projects are located. Lastly, ICDO should promptly submit, process, and secure the necessary building permits and occupancy permits to ensure that the structures can be fully utilized in the future. Rest assured, the city government is committed to finding solutions on this matter for the benefit of the people. Signed, Melchor Tan, City Administrator. May sulat man diri ang Office of the Building Official sa aton sini nga mga kabumbo, no? Nga kung sa diinti gin-discuss diri ang details ng 7 project sandig iya sa record sang Obo. Kung kagapon gipresentar naton ang dokumento sandig sa record sa Iloilo City District Engineering Office sa aton sini matag palamati. Now, subong i-discuss na naman di ang details sa 7 ka mga proyekto sandig sa dokumento nga ginauyatan sang Obo. Sa Barangay Concepcion multipurpose project, initial evaluation of technical plans received only last June 3, 2024. This was returned ICDO last June 8, 2024 for rectification and compliance lacking requirements. The building permit application received last July 11 but returned July 17 as deficiencies earlier noted were not addressed and lacks documentary requirements. To date, ICDO has not submitted regarding this application. Upon field verification, the extent of construction is up to ground floor only. The structure is incomplete and inhabitable. Per information from the barangay, there is no fund available for completion of the project. No? Sa aton sinikaroon iya nga mga taga palamati. Oh. Kung ikumparar nimo sa aton sini nga mga kauturan, hambal iya sang district engineer, phase 1 of the construction multipurpose building evacuation facility city proper was completed April 8, 2024, while the phase 2 of the said project is suspended pending the issuance of the building permit. Office of the Building Official, the scope of which includes the completion of project. Contrary to the statement of Obo, the initial evaluation technical plans were received by the Office of the City Mayor May 27, 2024, which has yet to be returned to DPWH or to its contractor. The delay may be contrary to the statement of the Obo that initial evaluation was received only in June 3, was returned June 8. Notwithstanding failure to return the results of its initial application submitted on May 27, 2024, the building permit application with the complete documents was submitted by the contractor to the Office of the Building Official Chakto July 11, 2024. As to the assertion that was returned on July 17, neither the DPWH, ICDO, nor the contractor has record of receipt. Ikadua, sa aton sini mga kabumbo, Santa Filomena
Arevalo Multipurpose Building Project. Initial evaluation was received June 3, 2024, endorsed back last June 28, 2024 for to the ICDO for rectification and submission of lacking requirements. To date, no application for building permit. Site verification. Site verification confirmed that projects is a two-story multi-purpose building. However, the structure is incomplete and inhabitable and no fund available for its completion. This office has already issued notice of violation, lack of building permit to ICDEO. Kung lang taon ta diri kagapon, siguro mas mayo pa nga ipakita taman niyo po i-post siguro later on sa Facebook ta para nga ang aton sino makabombo makago over sinibla, no? Anyway, gusto ko malang i-plastar nga ang statement sa Iloilo City District Engineering Office tanan sina diri regarding sa pito sini ka mga tawag sing ani projects nga ginsuspend, no, kabaliskad sang gina-claim sang ubo suno sa Iloilo District Engineering Office. So ang mga dokumento kag mga tinaga magasumpakilay, dokumento kag tinaga ni Engineeroy Pakanan kag dokumento kag tinaga sang Office of the Building Official sa aton sini nga mga kauturan. To cut the long story short, the findings above are presented in table we clarify that the initial evaluation sunod diri sa obo, no, we clarify that the initial evaluation is a process devised by the OBO specifically to accommodate the projects of Iloilo City District Engineering Office. It aims to address any potential deficiencies related to technical requirements of the project, such as survey plans, design plans, and other specification in advance. The evaluation is intended to facilitate and ensure compliance with the technical aspects of projects that have yet to be issued a building permit by the Iloilo City District Engineering Office. However, the initial evaluation should not be confused. Hindi ko niya mga dapat masalaan nga amo ng actual building permit application suno sa OBO. The initial evaluation is solely to ensure that the project's designs, plans meet the minimum requirements of the National Building Code of the Philippines, enabling Iloilo City District Engineering Office to rectify kung may makitaan nga mga sala o kung deficiency kakulangan sa ila sini nga proyekto in advance. Once a project passes the initial evaluation, the Iloilo City District Engineering Office still submit their application forms along with the necessary documentary requirements, including consent of the lot owner. So, may mga nagakaigo pang dokumento nga dapat isumiter ang Iloilo City District Engineering Office para iamatagan sila sang building permit. Now, ang pumuluyo sa syudad sang Iloilo luyag mahibaluan ano ining mga necessary documents or documentary requirements. Kay tikon amo lang nilang taon ta necessary documentary requirements do kabrod mas maayo kung i-specify. That is why ngati nagasigaw man kita kag nagatingwa man kita nga maka kita sang tsimpo nga maka pakigangot sa Office of the Building Official or any representative or sa bahin sa city government, but to no avail, no, sa aton sini nga mga kabombo. We welcome any formal complaint from ICDO regarding alleged violations of RA 11032, also known as the Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. However, our records indicate that 7 projects either lack any documentation in this office or, although initially evaluated, have not been formally submitted. Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Dutod ko niya ano. Anyway, may another pagigod din nga kopya mong bomel mo. Dahil again sa aton sini nga mga tagpalamati. May taon ta to ang another copy naton, no? Have not been formally submitted for
building permit issuance, essentially the delay and or completion of the building permit issuance for these projects can be attributed to Iloilo City District Engineering Office itself. Worst, site inspections have confirmed that these projects have either commenced construction, are nearing completion, or already exist despite lacking of necessary building permit. Thank you, and we hope that this clarified the matter. Truly yours, Manuel M. Magbanua Jr., Counsel for the Office of the Building Official, signed, noted by Mavi Gustilo, City Building Official. Now, sa sining mga tinion, sa aton sining mga kabombo, just like City Councilor Johnny Yang. Kagabi lang balya, niya kinahanglan tagid ang presensya ni District Engineer Roy Pacanan nga magtambong sa mga committee hearing para nga maka-explikar sa ang iya sininga side kay base kung lain ang palabot siya nga mensahe. Ano na matsyag mo sa mga taga Iloilo City District Engineering Office nagatrabaho dira Councilor Johnny Yang, mga why man ko sang may ginamin sini nga pakanubuon, pero ang punto sina dira Banwa, hindi ko na lang minsiya ng mga pagpakanubo. Ang nanamin ko sila, ang punto ko sila dira, ang mga nagatrabaho dira sa Iloilo City District Engineering Office nakagraduar 4 katuig nga kurso. May eligibility, iban subproof, iban professional nga eligibility sa Civil Service Commission. May nagkalain sini iya nga gintambungan nga mga seminar para iya nga mapalapad ang ila sini nga pag-insindi. Kung in construction ang aton sini nga ginaistoryahan sa aton sini mga kabombo, ti insindihan na naton kag kung sa mga tinaga pabla sa standby, matik na iya kagawad nga ang chief na dira engineer. So hindi tayo magpati nga dapat patambungon gin si engineer, ang punto ba lang nga dapat aragi kuno si engineer Roy Pacanan kay base kung lain-lain kuno ang mga ginaduol siya nga impormasyon sa mga tao ya. Por Diyos por santo, ano abi mo preyosimo nga gistoryanan duwa ka tag-iya sang gasolinahan, tapos ang insugo sang isa to katag-iya sang gasolinahan, gasoline boy, tapos ang gasoline boy mo mistorya simo nanok man nimo man. Councilor Johnny Yang, sa mas kagustuhan mo nga dapat patambungon si Engineer Roy Pacanan sa mga committee hearing, subong at simpo, mas kagustuhan gid sang pumuloy sa syudad sang Iloilo para once and for all maklaruhan kita nga makahatag man sa statement ang Office of the Building Official. Sa aton sinimatag palamati. Pero as per information, next week iplastar ini tanan kag sabton ini tanan sa aton man sini nga matag palamati. So hulaton naton, this time kay nakatigayon kita nga makakuha sang dokumento, ginplastar naton ang magtimbang sini iya nga bahin. Ginplastar naton ang magtimbang sini nga bahin. Pero sa gyapon, hindi man ko eksperto sa mathematics, pero guaya sini ang fraction ang guaya sini Bombo Umel, sa aton sinimatag palamati nga man ang fraction parehas na 1/2, 1 sa babaw, 2 sa dalom, tapos sa piyak di abi idugang mo pag isa ka 1/2, 1 whole guaya. Timang kuton sa maestra mo sa 2 ka 1/2, anong common denominator? Yang 2 dalom, di ba? Amo na siya, amo na ang common denominator, do dira lagi nagdumduman ko hasta dabi. Pero are, may mga nabasahan kita dire nga ako nga nag-commence nga ang iba natapos na nga wala sang building permit. Why sa issue 1 sang building permit? Tikya punto sinadra sadto iri maway pasanda mo. Paluoy ka. Sadto iri maway pasanda. Paiti do karon nagbulagay don. Tiya mo na nga. Kung saan pa bala espaltuan ta na nagkunul-kunul kang nagcrack-crack na nga dalan sa aton sinimatag palamatiro hiruton ta na nakagpupugon ta nga mga kabilya nga nagtiriko, para nga
may tirong ang plastaran. Or tadlong or mapatadlong na to ng mga nagtiliko sing bagay. Kaysa to anay, why man ini? Sa aton sini mga kabumbo. Dumduman ko pagigani kagabi. Nga na-plastar man ni Bombo Angel siya nga report. Nga mapasar ko sa resolusyon si City Councilor Eli Sante. Nga pangayuan niya sang datos kay those sort of questioning DPWH. Nga kung why sila nag-record kung may pananom sila nga mga kahoy to or pila ang ginpang utod nila nga kahoy sa aton sining mga kabumbo. Ti santo anay why man diba? Gusto mong bunyan mga video ti pila na kagatos to mangroves pinang utod to diba? Pila kagatos kaga kung sukpon-sukponon to pila kay hektarya to mangroves pinang utod to ti why man sa may nag-file ka resolusyon why man sa question to tiyanon wabi kay Bubutsam labong isplanan project to ni Senator Drilon kag sa dalom yun di ara si Mayor Jerry Triñas na ara na si Congresswoman dyan marunda ti ang mga mga konsyal ti ipos man di ba sa aton sinimatag pala ipos man sanday why man? Sa aton sinima kabumbo. Ti amo niya kadalita ng politika. Abi nyo, ang iban sinigambalya niya ba? Halong umus politika na. Kaya mo na kay imon ang politika niya. Imon man, imon niya. Imon lang na niya. Pero kung lang tawa mo, grabe giyang dalit sa politika Di ba? Sa aton sininga mga kauturan. Muna gani, sino man na naghambal siniman? Sino sa mga Ilonggo pilosoper ang nagambal siningati? Basta Ilonggo pilosoper ang nagambal correct me if I'm wrong do si late Mayor Oscar Garin. Hindi man pagpatami kadayaw subong upod mos politika kay basi ispila kadlaw makontranay ka mong duwa. Hindi man pagpatami ka buyayaw kontra mos politika kay basi sunod nga mga chimpo danay mga duwa. Insakto na. Di ba? Sa aton sinimatag palamati, pero ang makapulos kung tani sini, ang mga tao nga nagpati sa inyo. Ang mga tao nga naglaom, nga matuntuod, ang inyo siningagin pangako, nga maghahatag ka mo sa serbisyo, maghahatag sang proyekto, para sa kayuhan sa mga pumuluyo sa tag sa kabarangay diri sa syudad sa Iloilo. Pero anong natabo? Anong natabo? Bangod nalaktan sang pamulitika, pumuluyo karon sa syudad ang nag-antos. Antos nga! Ti mapuslanon kung tani nga mga proyekto hindi matapos-tapos. Pero sa tuana isang hugot pang Abri City kag nagatamsak pang pagbiso-bisuhanay ni Congresswoman Jan Barunda kag ni Mayor Jerry Triñas. Why man di ba? Why man why man sa ngamuka sus Maria kag usip subong man lang ni sa aton sinima kabumbuti ang aton lang sinadri banwa kung gusto ni Councilor Janiang nga patambungon gid sin Generoy Pakanan apisar nga gindeklarar una-una gid ang City Council nagdeklarar nga persona non grata kay Engineer Pakanan mo. Nag-second demotion lang yun si Mayor sang iyaman sini nga persona non grata. Di ko na ko sin Generoy Pakanan ba ko? Deklarar nyo ko nga persona non grata, tinatin mo ko naman. Saka ko sa 6th floor ko ba si patyan ba ko to sa elevators tunga-tunga to sa building administrator na kag magwara-kwala ko to. Lumain pa? Pati building administrator dalsa pa. Di ba? Tingnan mo na, kung gusto ni Councilor Janiang, pwede man na, Councilor. Bawion nyo Pwede na, mabawi, ang pagdeklarar nga persona non grata kay Engineer Pakanan. Bawion nyo na City Council, para katin si Engineer Pakanan kay magambag nga persona non grata, tao nga hindi welcome. Hindi sa welcome, pakadon mo. Sa aton sinima kabumbo, do pareho sila na yung may akyat bahay.
Tapos ang balon mo nga, hindi ka niya magsulod-sulod sa balay namon na, kaya basi magkaladula gamit namon di. Oh. Tapos kay gusto mo mabala number sang hinablos siya, nga kursulada mo. To, pre. Kanto na dis balay lang kayo, may mangkon ko si mo. Oh. Kaya mo man na, kung gusto sa City Council, oh, gusto man sang pumuluyo na. Oh, sa aton sini makabumbo. Ti subong gusto sang pumuluyo, o kung mag-explicar si Engineer Pangkanan, mas mayo. Kag kung maka-explicar man, ang ubo si Engineer Mabing Gustilo, mas labing mayo. Para ma-resolve ta nila yun. Oh, sa aton sini nga mga kauturan, may issue pag kita kung tani, parte sa illegal nga droga, kay pilato gani. Pilato gani, bumbumel ang sa Bacolod City to. Grabe to nga dakop ni Kernel Coronica. Puwerte nga birada ni Kernel Coronica to. Pilato ka milyon. Anom ka kilos do. Ang value yan 40 milyones. Do mo amos na 41, 42. Oh, correct me if I'm wrong, sa aton sino makabumbo. Tingambal ni sang chief sang Regional Police Drug Enforcement Unit nga si Captain Glenn Suliman, siya may mga remnants pa ni siya. Ining mga nakaladak pa 41 milyones kinman, no? Niya may mga remnants ni sila. Diri sa syudad sa Iloilo, kaya tinibalipod manigar, lapitan na yung lang syudad mo. Kagang Bacolod, abi. Sa aton sinimatag palamati. Kag ang mga barangay, nga kung sa din, Santo Anay, grabe man ang druga da. Sa aton sining mga kabumbo, ti do nagakangawa nga basi kuno nga magbalik liwat ang illegal nga droga diri sa syudad sa Iloilo. Oh, tingaihan nga nagabalik ning illegal nga droga no sa aton sining matag palamati. Oh, ngaihan nagbalik ni waswas man ya operation aton sining mga kapulisan, pero nga damo-damo sa gyapon man. Anyway, hatagan ta na sang kaygayonan sa mga masunod naton nga mga pagpangalagad diri sa Bombo Radio Iloilo kag sa iban sin Manusay Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regina. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network kinakadrang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 11 to 17, 2024. You have a date with Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda bagod na talana kag excited na sila nga maghatag sa inyo sang one great musical entertainment sa concert at the plaza kicking off alas 6 ng gabi sa Agosto 17, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka magamatahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 18, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon niya kita nga hatagan sang kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Niña. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024.
Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta, 300 katapaka, halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausal sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto bilang panugyan sa mga eksperto. Mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Pa Radio Bombo! Good afternoon. Maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Ini si Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Webes na kita. It's the 15th of August, 2024. The Feast of the Assumption of the Blessed Virgin Mary. Kung hindi ako magsala, fiesta dira sa may Barrio Obrero. Corrected man? Anyway, sa iban pang mga lugar nga nagahiwat sa ilang ka-fiestahan today, happy fiesta gid dira sa inyo. And kita naman diri sa KLP with a smile, we welcome you. And salamat sa liwat nga pag-upo diri sa aton. Kag salamat especially sa aton nga mga letter senders, mga suki, mga newbies. Thank you, Gid. Of course, every afternoon may ara kita sa mga kalingawan. Thanks sa mga stories nga inyo nga ginapalabot gid diri sa kahapon lamang program. And to those nga may ara mga luyag nga i-share, very simple ang inyo nga paghimuon, i-email nyo lang. Sige, lagwayon ko ni ha kay may mga hulat gali sang aton nga pag-announce sang aton nga email address. Sige, ari aton email ad bombo _ inang kurit bala dalom bombo_iloilo@bomboradio.info. Again, bombo_iloilo@bomboradio.info. Or kung ginsulat ninyo ina, pwede ninyong ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ginapasalamatan taman no ang aton nga mga letter senders sa ilang nga effort ang iban hindi makahalin sa balay
Pero sa gihapon may means para nga makalapot diri ang ilang mga stories, may ginaayo nga mga tawo para nga magdulong sa ilang mga istorya diri, may araiban nga naga puro pamasyar dala puro pamasyar diri sa Sky City Tower kag personally ginahand in ang ilang nga mga stories. So thank you gid sa inyo, and to those nga may ara man nga mga luyag nga i-share diri sa aton, feel free gid at all times nga ipalabot diri ang inyong nga mga stories. It is now 16 minutes after 2 o'clock. Again, this is Tita Regine. Mag-uumpisa na kita with this beautiful song. Eksklusibo lang diri sa Bombo Radio Philippines by Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. Alam nyo na ito. I'll be right by your side. Good afternoon and welcome. I was hurt and I was fooled by love and by wounds. I wanna break free from the past that's in, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even though the day I die, promise me you'll be on my side. I just wanna love you through sorrow and pain.
your side. Right, I'll be right by your side. Elmer John Bolaño and Patrick Mark Armada. It is now 21 minutes after 2 o'clock. Again, welcome Gid, mga kabombo. Actually, ang ato niya first nga story, not really a story, no? Actually, gin-email niya ini sa aton. But I just hope okay lang sa iya, no? I-share ko man sa inyo. A little something about herself, kung sa diin siya subong, and more sa effect sang KLP, no? Sa iya, samtang nga nagapamati siya. Layo ang iyang location, but Ilongga. Okay, kay ti inhiligay noon man ang iyang pag-sulat diri sa aton, pag-email niya diri sa aton. I'm talking about Mia sang Spokane, Washington, US of A. This is her second email diri sa aton. Ang first was very, very short. She was just telling me nga nag-enjoy gid siya kuno kag napakadlaw gid siya samtang nga nagapamati siya. Nagkadlaw gid siya utoy-utoy samtang nagpamati siya sa tong istorya ni senior citizen. Ato bala senior citizen nga dutayan ka lang nga rapon ni Virgo na that one particular story. And now, so ginabalan ko siya, no, nga thank you so much gid nga nagpabalo ka nga mo ng effect, and gin-invite ko siya nga sabi ko basi kung may story ka man da, share also diri sa KLP. And medyo this time do medyo malaba-laba ang iyang pag-email back diri sa atin. Gusto ko i-share sa inyo, okay? And I'm sure nga nagapamati gid siya kabag ginapulawan gali niya. Alas 11 dito sa ila, no, sang gabi, samtang diri sa aton alas 2. So kaya i-share ko din sa inyo ang gin-email sa aton ni Mia sang Spokane, Washington, USA. Hi, Tita Regine. Tita Regine, daw napaluha man ako. Abi ko, hindi makaabot sa imo ang akon nga email. Nga abi hindi. Kadasi gabi sang paghatag sang email address. Amo gani no, mayo gid ka nag feedback ka. Nga dasi gali. Abi ko balaan almost sa ulo na, no, sang kadamaan. Sige, from here on, medyo lagwayon ko na ang paglawag sang aton nga email ad. Anyway, Tita Reg, nag-testing lang ako, hoping nga may mag-respond. Gaotoy-otoy gid ako permi sang pamati sang imong program. Nagapamati ako halin sa Spokane, Washington, USA. Pag oras nyo dira, alas 11 sang gabi diri sa Spokane. So gahulat kita ko permi sang imong program. Kisa nagkakatulugan ako sang pamati, kadaw ginaduyan-duyan ako sang imong tingog. Hari naman, sleeping pill. Anyway, gapamati ako through an app nga Radio Garden. Tanan nga mga radio station sa bilog nga kalibutan, mapamatian mo for free. Basta may wifi ka lang So, Tita Regine, ginpalipay mo man ako ba? Damo ako istorya. Damo. Pero sigurado, makilala ako sa amon. Ha ha ha. Laka lang ako gapuli dira, nahidlaw gid ako pag makabati ako sang Ilonggo gid nga madalom. Kisambal ko sa akon kaugalingon, baw. Do sang high school pa ako sina makabati nga tinaga. Daw mabulong man ang akon kahidlaw sang ato nga lugar. Hay, salamat gid. Kumusta sa tanan nga nagapamati dira? Maayong hapon da sa inyo tanan. Pag mabasa mo ini sa imong program. Salamat gid nga madamo. Mia from Spokane, Washington, USA. Well, Mia, thank you so much, Gid, for emailing back, and we are also very glad. Ako happy gid ako, no, to again hear from you. Sige lang bala,
para hindi ka makilala, pwede gid no nga magamit ka lang sa imong mga code name. Tapos lainon mo lang ang mga lugar para hindi ka mabuking. Ang importante no nga maka-share man ikaw diri sa KLP. Chika mo lang, kumusta ka dira? Ano obra mo da? How do you spend your life there? Kag kumusta man ang life dira, no? Kag ganung feeling. Kita no kalang gali magpauli diri sa aton. Pwede man i-share mo sa amon paano ka nakalabuot dira. Di ba? Anything. Pwede man love life. Pwede man something very sad, pero mas nami, no? Kung mga happy-happy, nang may mga happy endings. Especially love story. Anyway, Mia, thank you, Gid, ha? Ako gina-appreciate ko, Gid, nga naga-email ka diri sa amon, and nagahatag ikaw sang feedback. So, thank you, Gid, ha? Nga inigling ang program, makahatag, Gid, sang kalipay sa imo, kay makaharakak ka, Gid. Siguro, no? Mas manami pa, Gid, kung makashare ka sa story mo, para kay tatanan, makaharakak, makasmile. Well, anyway, I hope this won't be the last na mag-email ikaw diri sa aton, and sigurado ako nagapamati ka, Gid. So, God bless you, Mia, sa Spokane, Washington, and kabay, no, nga okay ka, Gid, dira, and kabay, you would find time para nga makashare diri. Just use mga lain lang, code names, para nga hindi ka mabuki. Alright? Oras natin, it is now 27 minutes after 2 o'clock sa hapon. And, sige, this time, mabasa kita another story. May ari naman diri nga i-share sa aton sa sininga hapon, baw nagbabalik siya, ha? Kag, lantawon ta, kung parte sa ano naman ini, but I have a strong feeling, parte naman sa iyang paglagaw-lagaw. From Nanay Del, sang Zaraga, hello, Gid, dira sa imo Nanay Del. This is our 21st story diri sa KLP. And it says, Tita Regine Dearest. A beautiful, peaceful, wonderful, and a colorful day to all Bombo staff, sa mga lagting, kagungan nga mga contributors, sang ginakalangkagan, nga kahapon lamang program. All avid listeners, saliwat, matahom, kag manayan-naya nga adlaw sa tanan. Inday Reg, nga ang aga pa ako, nga nagbugtaw, prayed, took a bath, only drank a cup of hot milk, ang akong gid nga ginainom, no? Pang mga oldies, I dressed up, got a pad paper and a pen. Hala, hindi maistorbo kasulat. Oh yes, may topic nga ipadala, resulta ini isang akon nga palalagaw. June 13, gininbitar ko ang akon nga younger sister, si Tita Bing, na masyar kami sa dating residence nila sa subdivision dira sa May Pavia. Just to visit the place. Kaya ako ninablos ang eksperto nga driver sang iyang kaugalingon nga salakyan, kay komo new to the place, upod niya mga upper senior citizens nga nag-low IQ na sila, nagtalang-talang kami, Tita Reg, ay amning sadya sa mga talang-talang, no? Ikot ng ikot sa subdivision, at long last, nakita namon ang former neighbor and friend of Tita Bings. Ahay, Inday Reg, daw naluoy, kag nagayuhuman kami, kay naghidlawan ay sila. Their gestures, may hampakanay, may eskremahay, sometimes no, shed tears of excitement. As compared to young people nowadays, TikTok na lang sila, abi, Inday Reg, no? Anyway, that's how they expressed their joy. Sad thing pa, Inday, kay one of our closest parientes and a neighbor, same time, best of friends, passed away. I'm so sentimental and emotional that hindi na masag-aluha ko kahibi. Inday we left the place with heavy hearts. Ti paumpaw sa masubo nga balatsyagon, hambal ko, pamol bala kita for lunch, and we did.
Asus, tugnaw gid sang lugar. Si Nanay Deldo makusog kay Girl Scout, laging handa, wala naghalin ang scarf sa iya liog. Gin-please ang active server to lower the aircon and gave thanks. Problem solved. Palangga ko nga Miss G, kung upod kita, sure, helping hand gidayon, no? Thanks. In the reg, we went out happy and smiling. Namangkot sila, di naman kita makadtunay. Sabat ko, diretso kita sa under construction nga supermarket. Maakilalar viewing kita. Kag maglibot-libot naman sa mga scattered pa nga mga kiosks nga ginabaligyan sa mga vendors, sa mga utanon, kag iban pa. Inday nag-expectar gid ako, no, for a nearly finished modern supermarket. So padayon amon libot, proceeded to Central Market. Inday same picture, tiwala gid ako good news Forward naman kami sa La Paz Market. Ahay, same report to you. And we went home, wala dala nga good news. We passed by Coastal Road, tasig lang. Pag-abot sa balay, pahunay-hunay, kag magkaon sa mga prutas nga dala namon. Inday hambal ko, by next week, God willing, I'll go out again. So thanks for reading, Nanay Del. To continue, dearest Inday Reg, good day to all. Inday doli na buo sa bato ang hambal ko. Nalipat gali ako nga the family planned to attend sang San Juan Fiesta sa Banate. Aga pa, Inday Regine, good news na ako kay Neneng. My daughter, halin man sa Manila. Excited gid siya to relate the recent news nga her husband will visit Iloilo from Manila. June 25. Oops! Choose your wild, Ning. So postponed Banate. Ahay, tani kinagula naman kita dito, no? I'll just inform them that tomorrow is another day. Di mga palangga, sorry gid ha. Continue giving, offering your big hearts to your relatives and visitors. Thanks again. God bless. Tita Del. Diretso na mahimo sa cellphone, tawag dayon sila Basang taga Banati, sayang. Tani kita ay na kami ni Tita Del, kag exchange conversation. Inday, that's their undying love for us. June 25, from Manila, si Toto M woke up 12:30 a.m. Si Nening, 2 a.m. Si Nanay Del, 4 a.m. Si Toto B, 4 a.m. We prepared breakfast and left Zaraga alas 7 sang aga. Nalabayan namon mga barangay sa Lucena, down to Santa Barbara, and finally sa Iloilo International Airport sa Cabanatuan. Kalabot kami to mga 7:45 sa aga. We seated comfortably sa arrival area, but of course Inday ready ang papel kag ballpen, laging handa. Inday, it's almost a year. That was September 5, 2023, sang ang apo ko naglakat padulong sa US. God's blessing, she's fine there. Inday, Reg, daw wala gid man recent changes ang Iloilo Airport. Attracted naman ako sa mga tanom because of constant rain na mukadkad ang mga bulaklak. I took a deep breathing and did simple exercise. It made me feel fresh and relaxed. Nagulat kami for over an hour, snack sa anay All of a sudden, passengers came out and were surprised. May nag-kiss sa amon, kag si Toto M na. We waited for Toto B for the black car. Again, we bid bye-bye. Inday, wala na nila ako ginapamangkot. Si Nening naman ang host of the trip. Neng sa diin kita, kay daw stranger na si Toto M. Ilibot-libot anay sa Pavia, Haro, and down to Diversion Road and to the mall. Inday siling ko, hindi lang sa ginkanan naton to nga daw Iceland katugnaw. Karon dumduman ko naman si Miss G, Mamiya, and all my KLP classmates asking for help. Madawig story ko in the Reg, no? Pero padayon kita. Kundi saka na kami sa second floor, kay new to the place ang bagong dating. He wants to take something new man Abaw, the delicacy of the Ilonggos. Kung pwede ko ma-mention,
Ang Batchoy ay abaw. We walked from the southern part of the building down to the northern part. Hindi ko na kaya maglakad. Bisan duha ka mapagros nga mga gentlemen ang ga-escort sa akon, pero nga feeling ko nga do kalayo gidhaw. 2 years ago in Direct, do hindi man mo sini kalayo. Ahay, nakalambot gid man kami sa kaladtuan. Thank God. Dayon pong ko, good for 4 minutes of waiting, serving time. Toto M, kindly serve your most awaited food. Oh, happy gid ang grupo. We stayed an hour and then we left the place with full stomach development, with thanks and smile. Inday ang bagong dating wanted to buy for me a pasalubong, a footwear, a gift for Nanay Del. So hinahinay naman kami sa shoes department. Si Nening nagadapit sa akon. Nakalambot kami sa isa ka section. So ginpapili ako, yes, type ko, 2K, pero do karabaw kadalag ko. Haha. Kung may gamay sini, kag manugsakay ako sa float. Sure, I'll get it. Hala pangita. Number 5, size of my feet. Ay wala gid, kag wala na gid. Loss of hope na ako. Di magwa na kita. Ano man, nga sa uluunhan lang, nakita ko nga may rubber slippers, magagmay, kag aha, nagaglitter. Hindi, Reg, I'm attracted. Siling ko Nening. Last na lang, abi. Di crush ko gid eh. Type ko pa. Kay damo, size 5. So I asked for it. It's worth the price. Inday, Reg, maayo pa, no? Sa JM Basa na lang kami. Damo-damo, gito yung mapilian mo. Anyway, there's still next time. Pero thanks for the gift, ha, to M. Yes, I'm planning for something good which will make me happy and inspired. Hindi, Reg, no? So we went down the steps very, very slowly. Hindi, Reg, tuod gid man, no? Kung tigulang ka na bala, huol ka na sa mga bata. Pero naga-enjoy sila. Waited again for the car. Question again. Ning, sa diin naman. Wala na si Toto B magulat kasabat. Understand na lang. Iilibot anay so around Iloilo Sports Complex, aba. Good memory si Toto M. Remembered pa niya ang Iloilo for long years of absence. Slow motion gid ang among dalagan. Till we reached the exit at the right side, yung Isada Balaka Telephone Company nga building. In front, across the main road, Lopez Mansion. At extreme left, long years ago, stood our own house. Inday na dumduman ko gid, no? Sa very young and growing up years ko, ahay, nagibubunot ako ya. Inday, Rechaling ni Nening. Nagaybi ka na eh? Inday, I remembered my friend, si M, my little pupil, and I prayed for her and all deceased neighbors before. Naglabay man kami sa Iloilo Normal School Training Department. Now it's integrated. Ang Elementary of West Visayas State University, Nasyo, even the Baptist Center, akon panumduman, no? I didn't experience any difficulty because I'm in good health. Hindi ako yung masakiton, and I'm with my parents' love, care, and protection. Tuon, simbagid ang assignment ko. Thank God. In the Reg, now I'm 90 and a half years. Recalling the past, if it gives happiness, pero si Nanay Delia, ginapatuluan luha ang nagliligad. So mga 3:00 na sang hapon, nakalabay kami sa isa ka fruit stand or damo nga fruit stands and hala, kao naman. Like children, nag-inudyak sa sulod sa lakyan. Unknowingly, ay saraga nagali. So welcome home, Toto M. Siling niya, nanay, katahom sang farm. He remarked with a sweet smile. Guys, million thanks for being with you. A memorable, unforgettable day. Thank God, Nanay Del. Inday paaman pagid. Regarding the age 18 to 81, written May 19, 2015 at 2:30 p.m. May 2015 affair, the unexpected. Things come when least expected. The saying goes that at age 81, things happen in an instant, like a whirlwind,
Up the beautiful green and yellow float, Upper Senior Citizen, Muse Del, and Consort Cesar roamed around Zaraga Plaza on a fiesta day. As number 8 sa parada, they go with 5 different types of vehicle, escorted the float for all you know, so full of smiles, happy and excited. All pretty and green, ladies who are all charming, no regret, joining the beauty parade contest. Next, at 18 years young, my first experience on float riding, May 24, the annual celebration of Nuestra Señora de la Paz of Bien Viaje, Fiesta of La Paz, Iloilo City. Hindi ko gid malipatan, I appeared so demure, naive, and beautiful, they say, wearing the gown of Moller, the city's most popular gown center, inspired of that event. And now, at 81 again. So, 18 years old, first ka nga nakasakay sa float, kay nag-muse ikaw. And then, the second time, so nag-81 ka na. Baw, grabe, no? Ginsuli, pilagidjaya, gali, ka dekada. Kag naliwat ang imo pagsakay sa float. Again, this can never be forgotten with SC5 President, Ma'am Ophel Pelasol, Oscar Head, Ma'am Surahayda Libuon. Thanks to their insisting plan, thus my big yes was materialized as what you see. So sa ina nga memorable day of May 10, 2015 on a Sunday. PS, senior citizens, thanks for your full cooperation. In union, there is strength. I love you all. God bless. Nanay Del, sang Zaraga. Inerege the explanation of the poem 18 and 81, ginbaliskad lang, no? Mugani nay. Si Nanay Del at 18 years young rode on the float during the parade of La Paz Fiesta. Because my dear father was the barangay captain. No mo reklamo, just be obedient, okay? At 81, be obedient again in the reg, no? No mo reklamo, okay? So in the reg, the poem tells its own story. Thanks for reading. In the reg, na nagita ko sa mga friends and classmates ko. So sa mga greetings, saan ako mamawi? Please read. To all my classmates and friends sa Lucena, sa isa ka clinic dira, nga nagapang masahe. Sorry gid ha, ula ni gid kami ni Tita Vlogs ginadulong. Kay super busy gid siya. Tita Vlogs, good day to you. God bless. Brother Nick, may hat panawagan ako sa imo. Please contribute ka man sa imong mga matahom, makawiwiri nga mga stories ay Tita Reg will be very pleased to read your kahapon lamang. Okay? And thanks. Your Sister Del or Nanay Del. Thanks so much, bro. Sister Leda, regards from Tita Bing. Sister Margaret, regards also to Doklay. Thanks and all our friends over there. Blessed day to all. All our cousins sa Lucena, sa mga teachers no, sa Baclayan, Damires, and Banati, God bless. DepEd brothers and sisters, good day to all. Brothers and sisters, catechists, God bless. All my loved ones in Zaraga, God be with you all. Sa kay friend ko, Honey, and family, God bless. And to dearest Tita Bing, Jing, and mga children. Love forever, Nanay Del. Ay, alam, may part 2 paghid. Mga palangga, ako nga mga KLP contributors, may adlaw gid, nga magkakita ay kita tanan. Day Reg, no? Ay, ambot. Kadugay sa December. Student Mom, Miss G, Ma'am Mia, Ma'am NB, and rest of the gang, God bless. Kaya sa tanan ka mo, mga palangga. There are times bala, nga nagkalipat na ako, I just pray that God will grant us all good health and happy mood. So, God bless, gid. Kag sa inyo dira tanan-tanan, madamo gid nga salamat sa imo man in Reg. Always love you forever, Nanay Del. Kasi si Nanay Del gani no? Always ang mga lagaw-lagaw. Doon sa ano bala at 90 plus, di ba? 90 and 6 months. Ay, 8 months na. December ng birthday ni Nanay Del. Sige Nanay Del, we're so happy to hear from you again, no? At least we know nga super healthy, alive and kicking si Nanay Del, and kayang-kaya pa
nga magsulat sa mga istorya. So anywhere she goes gali ready gid siya with pad and pen, ball pen para nga kung may inspiration nga mag-abot. Mapungko lang anytime and then magsulat-sulat may ipadala na diri sa KLP. Sige Nanay Del, lagaw pa more. Carry pa yan. Damo man gaalalay sa imo Salamat gid. It is now 2:46 magapanubalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. 5 minutes before 3 o'clock, diretsuhan tayo ni Sulat. Another story coming from NB sa Malabutan Talang. Dearest Tita Regine. Hello all staff and members of Bombo Radio Philippines, especially sa imo tita, sa tanan nga mga KLP lovers and letter senders, maayong hapon gid. Tita Regina, kapoy ako pag-reply, pangamusta sa mga former students ko. Pagkatapos ng ilang grand alumni homecoming last July 3 to 5, they're happy, acknowledging, giving honor sa ilang mga mentors with me for I might be around. They enjoyed sharing the food, singing and dancing, recalling ang ilang mga sweet, bitter memories,
finally narrating who they are now. Pero ginatunguan ko gid nga ma-replyan ang ilang nga greeting sa pagpasalamat nga ila pa ako nadumduman. So, samtang nag-type ako, duro messages, kay hinali lang, may video call. Ang iba, hindi ko maapsan. Siguro attracted sila sa pangalan ko that never changed. Ang hindi ko klaro nga pangalan, gina-refer ko kay Mads BB, my co-teacher and best friend. Kanami sa mga information, majority succeeded, married with children and grandchildren, single and none at all. One time nag-chat si G, sang kabudlay iya naagihan pagpang-apply sa trabaho, pero iya gid gintyagaan. Kag nadumduman ang payo ko, sacrifices are the ways to success. Nabaton siya, nag-umpisa sa janitorial work, though qualified for a white-collar job. Gali, may company policy. Antes iplastar ang applicants to the right job, ginadawat kag ginapaagi anay sa janitorial work nga maklaro ang kapisan sa mga empleyado. Nagahibi kag gusto mapauli, hambal sang iya tatay, dayan kaw ron sa Manila kag matambok dyan ang hararbon, dya sa aton, anit ron. Duro dyan job opportunities. Nagaubra, sige turo luha na. Pero iya ginantusan kag nasurpasan ang isa ka bulan. Na-regular siya kag malipayon nga na-promote dayon sa natural vacancy pag abroad sang ilang nga upod. Sunod, si N nag-chat man, parte sa iya una nga ka-live-in. Discouraged siya kay nagapangaliwa maskin may anak na sila. Iya ginprangka kag bulagan kay nadakpan sila sa isa ka video key bar, naga-table kaon-kaon inom-inom magkanta-kanta. Ang bata iya ginhawiran, ginbilin sa iya ginikanan, kay si babae gusto pa sang buhay dalaga. Nagumpisa naman siya tanda-tanda sa iya mga upod sa trabaho. Naging wise na gid siya in selecting kay na leksyon na. Nag-self-pity siya kaginbudlayan sang iya situation kung paano sila mabuhi kung hindi na mabiyaan ng asawa na kaysa iya pagtalikod, sublion sang iba. So, nangita siya sa isa ka babae nga masaligan, butanan nga ikatimbang sa pangabuhi. Ang babae nga iya halinan kagabutan iya lang gihapon. Isagid katuig iya pag-search and research until nakita niya si H. Nagpasalamat si H nga iya palang to ka live-in. Mayad ang anda pagpuyo upod sa iya ginikanan kag anak sa una nga babae. Responsable si H. Masaligan kag mapinalanggaon sa iya kag iya anak. Kung ila day off, malipayon sila maglagaw-lagaw, dala ang bata, naging kabig ni H, ila eldest son. Ang reply ko, congratulations! At last, you have found a special heart for you. That's life. Hindi maibitar, may mga dalimuos gid nga nagakatabo sa kinabuhi isang tao. May isa pang tita, nagsumbong si A sa iyang boss nga estrikto, na si Platana, up and down ang pagtanaw ka na. Do kalain, iya pa nagupnop. Kinakulbaan tana, kung anong himuon sa iya. Kaginpaagyan gid tana, gintawag sang boss sa iya opisina, ginpa-arrange sa mga papeles, mga reports na nagsarinamo lang. Hindi, ron tana kamaan, sang simple nga trabaho, tungod sa kulba kagkahadlok. Nagsigi tana, katawag, Diyos ko, maluoy ka sa akon. Proteksyon ni ako sa demonyo nga ari sa atubangan ko. Hindi ako Diyos ko itugyan sa kalautan. Hasta nagtubo sa huna-huna na nga mag-sorry, maglisensya, mapauli, kay hinali lang nagsakit iya ulo kag dughan. Gani kinahanglan niya anay ang magpahuway. Way kabaribad si boss, kag nahawasan siya. Nag-file og 1-month leave with medical certificate, then filed a letter of resignation. Nang-apply, nabaton, kag mayadta na to, waay panulay. Nalingaw man ako sa ila. Alright. I guess, no, tubtub lang anay kita diri, ha? Ma'am NB, sa iyong mga sulat, syempre, tapuso natin ini by tomorrow na. Alright? For the meantime, thank you, Gid. Sa inyo mandira ng mga istorya, mga kabombo, again, I would be waiting na mapalabot nyo through email sa bombo_iloilo@bomboradio.ph.
info. Pwede isulat and ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bomboradyo, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Mosang, magatawag ako sa imo right after the program. So, palihog alert lang ikaw dira ha, sabton mo dayon ng iyong mga cellphone. Magasunod na mga kabombo ang inyong mga paborito nga mga dramas, ito yang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Maraming salamat sa inyo, padayon na natin ang paglingaw-lingaw sa mga istorya diri sa kahapon lamang program. Buwas, sa liwat natin nga pagkilit-anay. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat din sa inyo tanan. Good afternoon and God bless.